Küsisin, kas on kedagi veel lisada kaasasel, kas kellegi on pakkunud maksta
see tõenäoliselt kasutab kõiki raadiosõnu. Take less of water and on yeah, you start test, yeah. Ei, see on hea küsimus, kus on see ära. Sellest perioodist nüüd ei ole selle taristu nimekirja. See on tõenäoliselt küsimus kellegi, meil on või ei ole. Ma ei saa öelda, et oleks vähe seksida. Ja on seksida. Samamoodi see otsa piltid lihtsalt teeks. Aga töö
Tervist kõigile. Kas kõik näevad siia poole? Kui ei näe hästi, siis võib kohendada vabalt niimoodi nagu paras on. Suur tänu kõigile, et olete tulnud. Need osad inimesed veel jõuavad, sest et täna on ikkagi tööpäev paljudel inimestel. Minu nimi on Hendrik ja ma olen siis selle ürituse korraldaja, Droonimaailma esindaja. Päevakorda te teate, alustame siis kõigepealt Enterprise seeria DOCK 3 sissejuhatusega. Siis räägime, kuidas seda üldse saab kasutada. Sellest tuleb siis rääkima meile Lennuakadeemia esindaja, et mis sertifikaadid ja asjad meil selle jaoks vaja on. Siis teeme erinevaid teste väljas sellega täpselt samamoodi, et seda siis tuleb meile rääkima kõigepealt DOCK 3-st. Siis teeme langevarjudesti. Anti on VECTORSAVE esindaja, kes siis tuleb, teeb meile langevarjudest ülevaate. Ja me oleme nagu selles mõttes sidunud selles niimoodi, et kuna riskianalüüsides on langevarjude kasutamine hästi oluline, siis on nagu hea, et üks asi viib teiseni, et siis me nagu paneme selle nagu koti kokku. Mis siis veel? No päeva lõppu ma oleksin tahtnud jätta mingisugused muud küsimused või mingid näited, sest et aega siin läheb ja paneks nagu tempokalt ühelt poolt. Tualett on meil siin kohe sissekäigu juures, kes nägi, siis kes on suitsumehed, saavad minna sinna terrassi peale vahepeal, kui jutt igavaks muutub. Ja ega midagi, vett ja kohvi võtke ja kuulake siis. Ja siis kutsungi Richard. You're welcome here. Okay, thank you. Okay, hello everybody, I'm Richard and Victor's from Elko. It's nice to be here, thank you for inviting us and it's a real pleasure to see that so many people are interested in newest drone technologies and of course you are here on the purpose. And you want to know how to use these things and
how it's good for the business and responsibilities. So today's topic from consumer to enterprise. We all have flown with consumer drones, the small photo video drones. We know what it is. What about enterprise drones? How it's different? Basically, that's enterprise. That's enterprise. That's for industrial application. How enterprise differ from consumer series? Drone is a platform for various payloads. Not every enterprise drone, but mostly the enterprise, it's meant to be the platform where you buy the drone and then you choose in-house, choose different cameras or sensors. Next one, enterprises are designed for harsh weather. Almost every enterprise drone can withstand rain, snow, and conditions like that. We have centimeter level precision with RTK, real-time kinematics technologies, which is not available usually on consumer series. That's for photogrammetry solutions and for precise modeling. Of course, we have the program missions for inspection, survey, photogrammetry, and so on. Automatic flight is also possible. Of course, we have the program consumer drone for automatic flight, but for enterprise series, it's much more sophisticated and with more detailed possibilities. Outstanding optical zoom. Then again, not for every enterprise drone, but we have solutions with very good optical zoom capabilities. And thermal and near-infrared imaging features, which is not usually available on consumer. And of course, advanced safety features. Almost every system is doubled on the drone, 2 compass, 2 IMO units, and so on. Well, what are enterprise product groups in general? It's the drones themselves, then there are payloads, cameras, sensors. There are also a lot of software available for drone management, Flight Hub 2 for model reconstruction, DJI Terra, DJI Modify for model tuning, and also possibility to add third-party solutions, both software and also hardware. And also a whole new product block for enterprise is remote drone operation solutions, which is DJI DOCK, the one you can see outside, and some accessories as a standalone RTK mobile station and some other. So today we will see DOCK 3, Matrice 350. You can see on the table Matrice 4, the small one, and also we have Matrice 30, and in the end we will see Mavic 4. Okay, about DOCK 3. What is this drone, this system for? Basically, it's automated drone base station, which works with a certain model of drone. DOCK 3 works with Matrice 4 TD. D means DOCK version. Also 4D and 4TD. T means thermal, D means DOCK. Basically, the drone working in DOCK is the same as standalone drone as Matrice 4. The gimbals are the same. Just the drone is manufactured to fit the DOCK solution. The main idea is that we have a possibility of 24/7 operations. Idea is that we leave the DOCK station in place, connected to power, to internet source, and we have this capability to get the drone up in the air anytime we want, anytime we need. We have integrated charging and environmental controls. There is almost no such weather where DOCK couldn't be outside for our climate. It's quite sealed, and the drone inside and systems inside are in safe conditions. And connectivity and data management.
we connect this dock station to internet and we work with it remotely. There are 3 docks already, dock 1, dock 2. Now the latest one is dock 3, released this year. Quite sophisticated technology. Some big improvements from dock 2, which you perhaps cannot see by the eye, but there's another slide about it. General specifications, the mine one is 55 kilos weight, so you need 2 men to move it around. Environmental operation temperature -30 to +50. Maximum wind speed for takeoff, 12 meters per second. Because for the takeoff it's critical and dock cover opens, the drone might get some turbulence if the wind speed is higher than 12 meters per second. So this is the landing and takeoff speed of wind. Charging time is just 27 minutes to get it ready for operation. So theoretically, if you have 2 aircrafts, one can be in the air and another can be charging, and they can switch all the time. You have 2 dock stations, one aircraft will be in the air all the time if you need ice in the sky for 24/7. And it has also backup battery 4 hours. If we lose line power connection, the drone will be able to land, and there shouldn't be a situation the drone stays somewhere outside the dock and the dock loses power and is not capable to open the cover and to receive the incoming drone. IP protection 55, it means dust protected and protected against powerful water jets. So you can watch it with the catcher actually, according to this table. What do we have here? We have connection ports, we have emergency stop button, we have meteo station, very nice ceiling system, and the electrical cabinet where we can connect to the dock and do some remote debugging. When it's open, it looks like this. We have also RTK antenna, which is located outside. In the dock 3 version, in dock 2 it was inside. And we can also use it with a cellular dongle. It means that we can use it via 4G mobile network. The dock station and the drone can communicate each other with the mobile network if we use this cellular dongle with SIM card installed. Big comparison between dock 2 and dock 3. So if you have already dock 2, you can consider if these stats are critical for you to upgrade to dock 3. If you do not have any dock stations at this moment, of course go for dock 3. There's no big reasons to take dock 2. Only probably the weight is smaller, but the size of the box itself is the same. Okay, what's new in dock 3? 2 seconds takeoff time from the position that the drone is idling in the box. We need it in the air, it's 2 seconds. Cover opens, motors are spinning, and the drone takes off. Vehicle deployment ready. Dock 3 version is capable to be deployed on vehicle, like on the pickup truck, maybe in the trunk compartment. And of course, you will not operate it while the vehicle is moving, but my main idea is that you can move vehicle to another place when you need it. Then you stop the vehicle, and from there the dock operates. Because normally, if you deploy dock in one site, if you move it somewhere else, you need to do some redeployment things, which is not long, maybe 20 minutes, but still. But if you set it up in the vehicle deployment mode, it's not necessary. For example, you have a few solar panel parks and you want to make survey on each of them, and you have your pickup truck and you go to one solar park, launch the dock, it does the job, then go to another park and another park. So it saves time. There's DRTK3 support.
antenna is outside, so a little bit better signal coverage. Radio controller is no longer needed for deployment. You can do it by Enterprise mobile app. In Dock 2 it was needed radio controller to make initial deployment. And no more issues with drone battery charging for the first time. Sometimes with Dock 2 you have to have a separate charger to charge the drone battery for the first time. No, that's not a problem. You do not need separate charger. And unfortunately it's more heavy, more light, but we have better environmental protection. We have a real air conditioning compressor. We have some anti-vibration dampers and reinforced structure. That's because this version is capable of this vehicle deployment. Yes, that's how it might look like. We have pickup truck and we have dock stations in the trunk compartment, and we have drones operating on it. What do we have about, speaking about gimbals? Basically, Matrice 4D dock version and Matrice 4 standalone version, they have the same gimbals. So I will go over quickly. We have two versions. One version is with thermal camera, another version is with just visible light. This is a visible light camera, so we have wide angle camera, 24 millimeters. Then we have like a medium zoom camera, which gives you 3 times zoom, and then we have a telecamera, which gives you approximately 7 times zoom. These are optical zooms. And we have also a laser rangefinder, which works approximately 1.8 kilometers in real conditions, 1.6 approximately like that. About thermal version, here we have the same visual light cameras, only wide angle camera is a little bit smaller because there is less space on the gimbal, so you need to save the space somehow. But still, we have the same wide angle camera, 3 times optical zoom, 7 times optical zoom, rangefinder, and in addition we have thermal camera, which is quite good, and we have near infrared auxiliary light. It means that this gimbal do not have real infrared vision, but it has a system which like gives you spotlight, which helps to see in the dark. I will show you with the examples. Okay, one more thing that might be interesting in some scenarios or cases. One Matrice 4D drone can work as a relay station for another drone. So if the signal quality is bad, we can get one drone in the air, and it works as a signal relay station to another drone. So we have 2 drones operating in the air, and the second drone gets the signal from the first drone, and the first drone gets the signal from the dock station. The same can be done with mobile DRTK3 base station. This third version of base station also can work as a signal relay station. So if we have some obstacle, for example a hill or a building between our dock station and the environment where we need to operate, we can put a mobile base station and do this signal relay work as well. We have a flight termination system, which is new thing for Matrice 4 dock version, and some accessories. If you plan to use this Dock 3 in vehicle deployment mode, you need to get additional vehicle mounted gimbal modes, which helps to secure the drone in place when it's inside the dock. And you can also get a speaker and spotlight, which you can use both in the same time. They places one on another. A little bit about the drone itself.
what's important here, maybe maximum flight time 45 minutes. Of course, in real conditions it's a little bit lower, but quite impressive anyway. Operation temperature from -20 to +45. Also weather protection, IP55, so it can work in rain, in fog, in snow, no problems at all. And theoretical video transmission range is 12 kilometers, which of course also depends on real conditions of environment and surrounding. Yes, the parachutes also is possible to attach some third-party parachute. Currently, DJI does not provide parachute for these type of drones, but you can find some third-party parachutes which attach either on top or sometimes on sides. Just make sure that they fit under these conditions, which is legal requirement for the parachute. MLC 2512. And there is example of how spotlight is placed, and the parachute is on the top, behind the spotlight and speaker. Some use cases in Latvia currently, which is publicly available, which we can tell you about. Recently, municipality police brought 2 dock stations to make some patrols on recreational areas. Unfortunately, they did some airspace reservation, so we have 2 new restricted airspaces near capital city Riga. So, as a drone operators, we are not happy about this. As a DJI representatives, we are happy that they are using these dock stations. But yes, that's another story. You need to think also how you will operate it from legal side. I will tell about things about this. Okay, how do you fix this station in place? Usually you want it in fixed positions. Here we have some demo setup. We just put it on the ground and connected it to a power bank. But normally you want some base. It's concrete or wooden, it depends. But you fix it with screws, so it stays inside. Maybe some protective fence around it. Because if some construction worker, for example, unexpectedly moves the dock station, you need to do redeployment again. It doesn't like to be moved around, even if it's few meters. Then you have some power source and some internet source. Dock station wants to have a cable internet, it's LAN. In our setup, the LAN is connected to Wi-Fi router, but normally you of course want some ground cable with the internet, so it stays there, it's weather protected, and you just forget about it. And also grounding with earth electrode for lightning protection and so on. So that's how it could look like. If you know it will stay here for longer time, you can make a concrete base, but also wooden base will be okay. On the box you have a drawing with fixing spots. So if you buy a new dock, do not throw away the box. Under the cover is the scheme how to how to drill holes in the base. Then this deployment by Enterprise application, quite easy. Just connect Android phone to electrical cabinet, and you have Enterprise app on the phone, and you can go step by step with deployment. It's not complicated. It's quite easy, and the application says what to do now. To open the cover, to select an alternative landing site, and so on. There's also site evaluation. It's possible to automatically evaluate dock operational site, but okay, maybe that's too detailed for now. Another thing is alternative landing site. Yes, after this site evaluation, it will give you some feedback how good is this site to operate the dock.
But of course you can do it by the eye and just take a look and understand yourself. But another thing to consider is alternate landing site. If the drone is in the air and the dock station cannot open the cover to receive the drone, or is it blocked by any means, or something unexpected happens, it's possible to set alternate landing site so the drone knows where to land in emergency situation. That's another thing from safety. Yes, it works like this. The drone goes to dock station, there is some blocking, some problems, it goes up to the certain altitude and then lands to alternate landing site just on the ground in this case. And it is always recommended to use, to have remote controller. Normally you operate dock station via flight hub, via computer, but if some problems with the computer happens, then you would like to have some manual control, some controller that at any point of time you can take your controller and take control of the drone when it's in the air and have your manual controls. Also for today, for test flight, I will have my controller with possibility to take over control of the Matrice 4 drone who is flying on the air anytime. Okay, so just a few words about how to operate it legally, that these guys are not immediately after you and start asking interesting questions. So the technology part is nice, but it always are blocked by the laws and regulations, and of course we do not want to just give you the product and okay, you are on your own now. We can give you some suggestions how to operate this thing legally. So actually you can fly DOCK, also an open category under A3 rules, as long as you are 150 meters away from let's say urban places, recreational places, cities, and where there is no other people. And you have to stay within visual line of sight. Of course, this is not behind visual line of sight operation. But if these conditions fits you, probably here it's okay completely. Then yes, we can operate DOCK 3 also under open category. If it doesn't fit you, another way to go with specific category, we will have a very good lecture about this topic a little bit later today, but just a few words. You have either predefined risk assessment or you go for full risk assessment. In these predefined risk assessments, there are some scenarios which might fit for DOCK operations. The first one is if you need to work in urban conditions and you have, let's say, some construction site with a fence around it, then you can go for S01. You have to be in the visual line of sight. You have to ensure controlled ground area where another people cannot go inside. But then you can operate this thing in an urban environment. For example, you have a huge construction site in somewhere in city, and you have fence around it, and security and cameras, and other people cannot get inside. Maybe that's the scenario when you can use this one. Another one is reserved airspace, G02, when you reserve the airspace, and then you can do much more things, go behind visual line of sight. This is how our police did the solution, but not everybody can get this reserved airspace. Usually there is a law and institutions are listed who can apply for reserved airspace, and if you are a private company, then you might not be given this reserved airspace. And another one is if you need to fly low, it's G03 scenario. If the flight do not exceed 20 meters, it's like 30 meters above the obstacle, then you also can go for G03. And this is also behind visual line of sight. There is no limit in kilometers. You have to just keep the radio control of the thing. That's another possibility if your missions are to fly low
and for high for long distances. If it doesn't fit you, then the whole sort of process, but it doesn't guarantee that you will get the permit as you want. So okay, but after about the laws, we will have another one lesson. Yeah. Okay, that's for DOCK. You will have possibility to ask a lot of questions, and we will be doing the practical thing, because when you will see how it operates, you will have the questions, I think, for sure. About the next one, shortly about standalone drones, Matrice 350. We can see specs here, and we can see the drone itself here. Basically, you want this drone if you want a platform with possibility to put different gimbals. When you get the drone, it has only FPV camera and no additional gimbals at all. So it depends on the missions you are flying. You choose what to put on the drone. Either it's one gimbal here, it can be two gimbals downside, and it can also be one gimbal upside. Let's say if you need to do some inspections about the condition of the bridge, and you need to fly under the bridge and see what's up, you probably want to have another gimbal here, which gives you a lot of view that's happening on the top. Also, it's possible to put here some sensors, detection sensors, LiDAR cameras, and so on and so on. So basically, this is the platform where you yourself choose how to use it, what kind of sensors to put on. It has quite a lot of payload possible. Total weight is 6.5 kilos, and max takeoff weight is 9.2 kilos. Maximum flight time 55 minutes without payloads. Of course, you want some payload, so it's a little bit lower. And also environmental protection, and operating temperature also -20. This is how it looks with two gimbals downside. You need to get another gimbal connector if you want to use two gimbals at the same time, and one gimbal upside. Also, you need to get this gimbal connector to use it with the upside gimbal. And what do you have from DJI? Zenmuse cameras, H30, the newest, and H20, a little bit older. Then LiDAR cameras, L2, and Zenmuse P1, which is visible light camera, but with a quite good sensor. And usually, if your main work is photogrammetry, then choose Zenmuse P1, because it will give you the best and clearest image of visible light. Also, you can do photogrammetry with H20, H30. It's also possible, but the quality might not be the best. Okay, that's another picture how set up with two gimbals look like. And this is about the gimbals. Zenmuse P1. Photogrammetry gimbal with lenses you can replace. There are three types of lenses: 24, 35, and 50 millimeters, and also LiDAR camera L2. Zenmuse H30, H20 cameras. Currently we have H30 on, and also some third-party applications like the speaker and spotlight, and also parachutes. Usually, if you are going after a specific category, the parachute is mandatory. So that's another thing to consider, and they are not cheap. Some other payloads from third-party manufacturers: additive gas detectors, methane detectors, multispectral sensors. Some more powerful megaphone, and so on. You can find all of them. That's about Matrice 350. If you do not need changeable gimbals, then a little bit smaller option is Matrice 30. Also a little bit older drone.
here you have fixed gimbal, it's not changeable, and there is also two versions. One is with thermal camera, the second one is with visible light only, but a little bit better wide angle. And in this setup we have the parachute, which is third party, but we use this for pilot trainings and giving accreditations, so this is mandatory for us to perform these flight lessons, let's say. So this drone has seen a lot actually. Yeah. Okay. About next, the small one, Matrice 4. If these drones are too big, you need just one Swiss knife, which will do everything. Then it's Matrice 4. Quite small drone, light. Gimbal is not changeable. It is what it is, but you have integrated RTK module, and you have also possibility to use it with 4G dongle. Specifications, basically the same environmental protection, a little bit less IP54, not 55 as with bigger matrices, but still you can fly in the rain and also work in minuses, in -20, it will work. Gimbal is the same as Matrice 4 DOCK version, so I will not go again about these things. Here are comparison of both gimbals. We can see thermal version with 6 sensors on one gimbal, and we can see visible light version with 4 sensors. By sensor I mean it's both cameras, rangefinder, and thermal imaging. Yes, as I said, integrated RTK module and dongle 2 ready solution. What are some highlights with this drone? We can reload elevation data in Pilot 2 application, so it will know how high it is according to ground level. That's something that was not available with previous models. It has a changed positioning. If it loses satellite signal, it will stay on the place by visual positioning. That's a good thing if there are some jamming or spoofing of satellites. Enhanced anti-interference, when you are flying closer to power grid lines, you might get some interference, but with this model there are some mechanisms who will mitigate this thing. And low light visual sensors. This is anti-collision sensors, which works in very little light. The thing about near-infrared light is that with this model we have one separate sensor on the gimbal which gives you near-infrared light, and it works like this. Normally visible light sensors, visible light cameras has infrared filter between the lens and image sensor. If we switch on near-infrared light mode, this filter is physically removed and infrared light gets on image sensor, on visible light sensor. So it helps a little bit in the dark environments. And then we can switch on auxiliary light, which is infrared spotlight, and it gives you even more light on image sensor. I will show you pictures, because probably it's not that easy to imagine what it looks like. Here is one picture from thermal imaging. On the right you see telephoto sensor, and you see some workers. On the left side you see the same picture, and these people are visible here as a small white dots on the camera.
on a picture like this, it's harder to see the difference, but when you have the drone flying, you spot this heat difference almost immediately. So this is the same picture. This is just magnified visual light, and this is thermal light. About this near infrared light sensor filter cut. This picture is taken in a pretty dark room, and we can see the nightstand mode is off at this moment, and it gives you error with insufficient ambient light. When we switch on this near infrared light mode, the picture turns to this. Light conditions hasn't changed, but it has removed the infrared filter, and the picture is more brighter, like from this to this. Yeah, there is some difference. Okay, in real conditions, this flight has been done in completely dark environments. When you see by the eye, you cannot see anything, but the sensor sees a little bit. It's a wide camera, visual light sensor, and you can see some animals, some bees doing their stuff. This is zoom, 7-point zoom. So basically, this is the telephoto lens, the maximum optical capability it has. So from this, you can see just a few dots to this, and also the rangefinder. The rangefinder is turned on and gives you all the time the range to the object. This is without nightstand mode. When you switch on the nightstand mode and also this additional illumination, you get picture like this, like from this to this. It gives you some more details, and the human do not see this near infrared illumination, which helps for the camera. About other sensors, if we have night vision ourselves, how this auxiliary light looks like, actually it's quite undetectable until the drone faces towards you. In this picture, the drone is facing away from spotter, and you cannot see the drone in there with this auxiliary light on. Basically, with this one. This one is switched on, and here you still do not see the drone. When the drone faces 90 degrees to you, then the very small light dot starts to appear, and when the drone faces directly to night vision, then you can see, yes, there it is. Some examples with thermal imaging. Can you spot a wolf in this picture? Of course, no. But when we turn on thermal camera, we immediately see the heat source, which is live animal, like from this to this. Some magnification. But in the thermal sensor, you cannot get real magnification, just a digital crop. Yeah, it's moving, and again from this to this. This is even with the magnification. You still, it's hard to see. Maybe when the movement is happening, then you see the object moving. When it's still, you cannot see it. When you have the thermal, it's seen immediately. And yes, this nice animal. Okay, and here is example of rangefinder in real conditions, city. Depending on the surface, how it reflects, you can get various range. I got my best is 1,664 meters rangefinder with the Mavic 4 drone. With this one, the small one.
By the papers it's 1,800, so yes, the conditions depends how foggy it is, how much moisture in the air, how the surface reflects the laser. But yes, you can have quite good range with the rangefinder. And you can get the coordinates also. In this case, it's latitude, longitude mode, but still you can get the coordinates. The grids. I mean, a little bit worse environment when it's darker outside, the range is a little bit lower, but still it's only 1 kilometer. 1,200 meters. Some accessories, basically the same, speaker, spotlight, and you can connect Matrice 4 also with multifunction station, base station. Okay, that's it. That's about these enterprise models. Now, just a few words about consumer drone Mavic 4, which is the hot topic everybody's talking about right now. So this is how it looks like. You immediately see the difference. The gimbal, it doesn't look like we usually have been used to see the gimbals on DJI drones. Why? Because it's rotating. It's 360 degrees rotating on the vertical axis. And what cameras does it have? It's 3 cameras, basically the same setup as with the Mavic 3 Pro. We have a wide-angle camera. In this case, it's Hasselblad and 100 megapixels and capable to shoot 6 kilo videos by 60 frames per second, which is quite impressive. Then we have medium zoom camera, 3 times zoom and 7 times zoom. One thing is that changeable aperture is only for wide lens camera. Zoom cameras they still have a fixed aperture. Some highlights. So this rotating gimbal, infinity gimbal as it's called. Yes, the wide angle camera and wide obstacle sensing 0.1 lux, which is even better than Matrice 4 drone. So in quite dark environments, it will still see the obstacles. It should see. 51 minute flight time and new video transmission signal, which theoretically gives you 50 kilometers in European region. Of course, in real conditions, a little bit lower. So that's it. If you will have some more questions, you can for sure contact me separately. I will now show you 2 videos. As I said, one picture gives you more than 100 words, and let's start with this very hot topic with Mavic 4. We have our partner influencer, Reins Baltiņš. He had one of the first guys who had this drone, and he did some video filming one suburb in Riga, which has old Soviet-style ugly buildings, but the way he did it, it looks quite different. And yes, the drone itself unfolding, taking off, and there you have it. From this angle, it looks like completely different, like some canyons. Of course, the light is the right one, the golden hour. The telephoto lens. Like this is 3 times telephoto. And the drone during these shots, of course, it stays stable. The only thing which rotates is the gimbal.
quite interesting. Like, not much to see here, but the angles he shot makes it, angles and magnification makes it quite spectacular view. Okay, and another one we would like to see is a short introduction about DOCK 3. This is an official video from DJI. Here you will see now sound, but sound is not important in this case. Here you will see some of the aspects about environmental control and usage cases of this system. Basically, yes, any environment you want, just place it on fixed base and the drone is ready to operate. Ensuring reliable performance in both summer and winter. Even in strong winds of up to 12 meters per second, the drones can remain airborne for up to 32 minutes. DJI DOCK 3 is the first DJI dock that supports vehicle-mounted deployment. With dual docks on one vehicle, the drones are ready to take off as soon as the covers are open. A single drone can fly forward for 54 minutes or operate for 18 minutes within a 10-kilometer radius, so one person can handle long distance, low frequency, or emergent operations. For fixed-mounted deployment, dock site selection is now more flexible. By installing the new DRTK3 Relay Fixed Deployment version at an elevated location, whether in city streets with tall buildings or near communication towers, the signal quality of video transmission is ensured, enhancing operational safety. The Matrice 40 series drones are compatible with Yeah, of course you can operate it also as a standalone drone with a remote control and allow the drone to it's not operate as the relay best way while to the do other it. flies further for operations. Cross-mounted inspections are now just as smooth as those conducted on flat ground. The Matrice 40 series drones can be used with obstacle sensing module for precise inspections of substations and intricate layouts. They can also achieve high-speed, wire-loaded obstacle avoidance during inspections for complex power line crossings. Visible light cameras have seen major enhancements with improved foreground stabilization. Whether it's a pin 10 meters away or a sign as far as 250 meters in the distance, it's all clearly visible. As night falls, powerful infrared and night vision capabilities become crucial for rescues. The Matrice 4D series has added the night scene mode, enabling night vision in both full color and black and white. Matrice 4TD also has an NIR auxiliary light covering distances up to 100 meters. Its infrared thermal camera accurately detects heat sources with UHR infrared image. These advanced features enhance rescue operations, facilitating valuable insights in the event of an emergency. Multiple intelligent features significantly enhance DJI DOCK 3's automation and efficiency. The Matrice 4D series drones support 5-directional oblique capture, as well as terrain following, even in rugged, complex environments. The drones automatically collect data to generate high-precision 3D models in flight altitude. With the new automated flight route function, the drones can automatically conduct inspections, detect infrared temperature anomalies, and obtain geographic coordinates. Operators can also designate no-go zones, and subjects like vehicles and vessels can be detected and recorded by the drone automatically. The new intelligent change detection feature enables efficient periodical analysis of changes in an area. Operators are assisted in precise and intelligent operation management. DJI DOCK 3 enables 24-hour all-weather and all-scenario responses, ensuring fearless dedication and uninterrupted performance, marking the beginning of a new era of intelligent remote operations. Okay, that's it. Probably any questions at this moment?
Okay, here is some color source. Now I will show you a little bit about Flight Hub. There is over there. Thank you. Probably I will go for this one. Okay, good. You say the electrical thing, yeah. So the main question remains how we operate this drone. You can see it's already performing missions. You can see it's flying itself. As I programmed it to do some simple waypoint missions from this time till 4 o'clock. And also I have a remote controller with possibility to take manual control at every moment if something goes unexpectedly. So for operating Dock 3, we have to use some drone fleet management program, either it's Flight Hub 2 or it's some third party. It's also possible like Drone Deploy or Fleetbase or some other companies. This time I will show you Flight Hub 2. There is also available Flight Hub 2 on-premises version, which you put on your servers, and it doesn't connect to any servers outside the organization. But normally the servers are not in your organization, so there is, that's one thing to consider. Okay, here we can see the task plan. You can see what the Dock is doing. But this time here is visible that we have devices. Dock 3 in progress. Also drone, task in progress. And here we can see that the task, as I said, from approximately from this time till 4 o'clock. It has waypoint flight, route name. I will switch to the waypoint to see the route. So this is the area we are at this moment. This is where we are. The point is the remote controller and the dock station, and I made a very simple waypoint route. It flies itself. After the completion of the route, it returns to the dock station, lands, and starts to recharge. I configured the drone that it must continue carry on this mission all the time until the battery is over 75%. If it drops lower, it stays in the box, recharges to 75%, and then starts the mission again. You can see where the drone is. It proceeds from one waypoint to another. And we can also see the live view from the drone. Just a moment. There's also virtual cockpit possible where we can see and control the drone from the computer if it's necessary. A little bit of internet lag here, that's normal.
Here you can see the stats of the drone, the position on the map, and also the stats that altitude, speed, position, and battery level. I hope when we will get better internet, we will get the screen also here. And you can see it landing. Yeah, right at this moment. Okay, there's some problems with connections, I guess that's the reason. But yeah, let's wait for the dock to close the cover, and if it has sufficient battery, it will start the next mission right now. Yes, it has 78% of battery, so it should start the next mission and execute the desired waypoint flight. And yes, this is where we can get this manual control as well, if we want to operate it. Because we do not have a screen from camera, I will not do it this time. Here you can also see the status of both dock station and the drone itself. And yeah, it goes. Right, so basically you can see on the controller, but we will go outside and see how it works. Just outside it's harder to see the screen because of the sun, so this flight hub thing, it's better we discuss here. Okay. We can also see live cameras from the dock. If the internet connection is better, this time it's a little bit too big latency, I guess. That's why we do not have any live from the cameras. Okay, probably to show something. Okay, any questions about dock station itself? Maybe if there is no questions, probably let's go outside and see the thing in person closer. Or maybe we can take also some of the standalone drones and see how they operate. Okay, so let's meet outside of the car and dock station. Return to home. I'm not sure about this one anymore. Yeah. It's 10 years old.
We want to take in the air this one, maybe Matrice. What do you think about it? To show the timeout capabilities of Matrice 4 and zoom capabilities. Landing. If you see the necessary. I will take another number. Ma mõtlesin, et esimene jah, ma tean jah, need tingimused. Aga mul on selline ma ei tea, kas minu maitse on täna selline või What's the coffee? Toimus mitte? Jah, tundub, et meie ülevanne toimus. Sina vist mitte. Doosi kannu, see on vaba, see on kõige parem. Jah, ma ütlesin ka, et ma
alguses läksin Amine saali, saasin mõtlesin ühendust. Puhastaks. Aga jah. Nagu see on nii vana inimene. Tundub küll, et on vist oma tooleks toimu. Tavapärasest pikem protsess, aga kõige oluline selles on esimene tekkis probleem. Tol hetkel ei olnud seda mitte asemel, aga igandi vabad, me alustasime kuskil 6 aastat tagasi ja siis raskemaid asju on lõpuks. Oota, aga see 3 ei tahtnud hakata, see esimest teine. Ei ole üks tavaline siit. Aga see on sellega pinnaga, et me samal ajal teeme üle. Ma ei tea. Seda küll jah. Ta võib alla vaadata, siis tegelikult maha küll. Oi, tea, meil on siin tehtud või otsa. Ikka on mõlemad. Üks oli seda no meil on festivalide ajal on esinemine siin konverentsis seismuse ja nemad, see on kõik laivis ja ka üle lõpuni. Ja siin paar aastat tagasi oli 20 mega üle õhu. Minu suurim on täna näiteks see, et samal ajal ülejäänud on mängu mängima, siis hakkab kogu ülejäänud hästi kõnedaid küsimusi. Me oleme teinud ka eraldi võrgumi sündmuse jaoks, et ei pääse keegi seda mingit teatud osa kasutama. Seda ikka allapoole lükata ei saa. ei, teist näha oli vastu. Ülemist osa. Või mis sa mõtled? ei mõtlesid, et vahetame nappega on see, et seistused. Ei ole, maalased suurem on see, et õige selle drooni siin on lennujuhtimine. tegime neid õhtusid sealt, siis sõidub, et see on see pool, mis te teete. Eks see ka kuidas täna teil näiteks teavad kõneluses Tallinna lennutornina? Ei, sealt ei keegi seda, see on sinu, meil pole õnneks tulnud praktilist, aga ette tulnud selliseid asju. Ma olen saanud ise aga siis lihtsalt ise veenduma, et sul ei ole kedagi tegema selle asja ära, kuidas valmis peaks põhjendama. Lennujuht ei saa sulle kuidagi midagi sellist luba anda, saab sulle ainult öelda, et ei. See on hästi teed, kõik on neid esitab vajadused. Meil tõesti seda ette tegelikult seda õpib väga omapärasena palju. Siis me proovime hoida madalat kõrgust. Et me ei võta seda riski, eks. Ei näe, vaata, kui hästi läheb praegu. Ära kutsu kurja välja.
väga hea nüüd.
külgedega. Sellist osaliselt kinni pandud juhtumit. Ma panin kohe selle juhatajas sinna juhtme külge tagasi, et saab pärast ka kinni panna. Aga ei olemas. Oota see Priit jagas seda mõtlegendi, ma ei tea, kuidas ta tunnevad. Saata, et ta ei tahtnud meie seda maja netti paroodi jagada, sest muidu lähevad teenistusajal inimesed netti ja hakkab segamidagi neid. Kas võib-olla mängu on see upload ka, et ei ole ainult mängu. Ja, et siis ta juba mängida kogu segab, et lihtsalt download ei sega. Priit ei ratsi. Priit tahab mingi. Ei, mul on tunne, et tal on oma mingi ideoloogia. Kus on lapsevanem ärgatud. Et ikkagi 4 lapse puhul ta hakkab korrama, et terve maailma. Põhimõtteliselt küll, et üks tal on nii ustmel ju õige, me sealt ju andmeid võtame ka ju mustanud. Kõik andmeid võidab kõik, mis on kaotivad ja teevad meil kõik need mustanud arvati ja vahepeal, mis kuidagi ise võetud. Võib-olla vastavad inimesed on küsinud. Selleks ei ole probleem. Teil on mingi protseduur töötatud selleks vahepeal? Teades on meil see lennutabel on nagunii vaata, selline igal pool kaasas, et sinna vahele saab kuidagi koopidele mingi vaikse kogu, mille nad siis läbi saavad ja paneme taakide vahel. See probleem on olnud selles, meie saame seda vaadata kuskile vahetada ja mingi sellisega teha, et võib-olla siin enne blogiga ja blogi juurde võib-olla teha mingi lahter välja kõigepealt mitte ei teeda pärast ära, vaid enne seda paned veel vaadata, et sa oled efektsekiks.
siis pärast enda toomust ära. Kõige aastus sees ei ole kellegi iseenesest oleks ilus vaata, korraks politseinik ka kõik võtab meil nagunii ette ja kuidas me veendume? Siiani väga asja seda välisalas uuri, kas me oleme pädevad ei ole. Meil on madruarvuni põhimõtteliselt 3 tundi, aga see on väga tingimus, et see on ikkagi kohtelu siis saab. Aga muidu on siuksed kohtelu lõhla, siis on 7 päeva. Käppa nagu sees vaata, et see läheb kiiremini, kui ala on juba eelnevalt kasutatud olnud, näiteks kui siin viisamalt joonistamist ala vaja, siis saab kiiremini. Üks kiirem on. Ma ei tea, miks peaks minema, meie roolid on selles mõttes, et piiratud ei ole. Tegelikult lennujaama lähedal olemas on ka, meil on pandud piiri ääres on kõik nad pandud seda kaks. Aga kui no ta tuli nagu sellest näidata muudega midagi. Ma olen öelnud, et sa kiirlega salvada, kui proovisin, et tulin üles, siis kui sa tead, siis tuli kiirega droonid. Viimasel tuli poolse forstümma ja joosmist teha. Õnneks tänapäeval on Euroopas seda võiks öelda sokke teha pigem jätaks peale. Nad on puldis on pandud nagunii praegu suurema vaatust, koolitusüsteemes me lõpetame seda ka, kas seda maha algust. Et vajadus on jääda kui vaja, aga siis tuleb alati meiega koos läbi meie inimesed ja peab olema ikkagi siis kas meie kontrollis või vana ka või samuti hinnatud
Peame ise ka tegelikult, et rohkem harjutamas käima lendamas. Ilmselt siis kindlasti. Pilti saab meie kõigil läbi, siis me et otse ei saa sul pilt tegelikult aga toome läbi
minu pärast olite? mul on au. see on mingi jälle laadeks. Mitte müügis.
Sa pigad nii endal ära või näinud? Selle järgi sa tegid, et siis sellest meelel võrgu kõik, et kooli kõik nii lähevad, et sellest teistpidi meelel ja see.
siis VECTORSAVE'i arendaja olnud koos Linnariga. Linnar, tõsta käsi ülesse. Tema on Eesti mees ja Soome mees, siis tegid fantastilise asja. Me pärast siis seda Anti esitlust lähme teeme ühe testi uuesti veel. Me tegelikult kohe alguses tegime ühe, aga teeme ühe veel siis. Palun, Anti. Okay. I'm thinking if I need something that's good afternoon, everyone. I'm Tuskinen. I'm coming from Finland. I'm the maker. Actually, I started the company VECTORSAVE. I think we were just trying to memorize. It was around 9 years ago. And yes, I'm very happy, pleased to be here with you. And I will talk a little bit about how we develop the parachutes, and I will explain how our existing systems work. And there are a couple of other things that my company is doing as well, so I'll try to walk through those ideas. Maybe some of you might be interested in something else as well, outside the scope of parachutes. In the year 2017, we mounted the first VECTORSAVE tube early version on the Mavic Pro, and we've come quite a long way from that day. But anyway, here's just like some piece of history, and I still might have some of those tubes left. First tube was actually it was like manually wrapped around a piece of tube that it looked really ugly, but it worked. So I was happy to move on and continue with that. The making of my company is Kersol Oy, and we are the makers of the UAV parachute systems. Also some more activities. We do have VECTORSAVE parachutes. We have a customized FTS systems for actually any drones. We can adapt a geofencing. If it goes beyond that point, we can sort of terminate the flight. It's required in some test sites and so on and so forth. So, but it is also same technologies based on the containment, which is part of the EASA requirement for flying over people. There needs to be today on the EASA version 2.0. I'll come back to that later. There needs to be a separate radio channel which is used to stop the engines and shoot out the parachute. Vector drop system we have for rescue. We have an independent small system that has a disposable racket, and this is used in some places in the US for carrying floating devices to the coastal areas, for example, for people who are drowning. So this is a system that has a separate mounting bracket, but this has no electrical connection to the drone. It will sense the drone, and you can configure it to make on the hover to make one full round, and it drops the payload. So this is one thing that we also do. I may talk more about that later. We have we're working on a vector catch drone catching system that we use a mid-sized tube to shoot out the net from maybe 5 to 10 meter distance. Somebody needs to be chasing
like illegal drone that you want to stop, and then shoot out the net that will actually bring the drone down. We're also working on the head-up display on the MetaQuest goggles to extend the line of sight so that you could see through and you could see the drone, but on top of that you would have an indication of how far it is, where it is, and it would actually show you an enlarged illustration of the drone with your existing heading. So you see the altitude, attitude, and some simple things like airspeed, ground speed, and ATG. But anyway, then we make Planex. We make these target drones for the military. We've done some few hundred drones. We also, in Finland, we are certified drone manufacturer for the defense forces. And then we have a mule quad that can carry 10 kilo payloads and also is used for target practice. But those are like a different audience, but just to mention those. I wanted to cover a little bit. We were first thinking a long time ago. My friend Jarne over there, he has done 1,000 jumps on a real parachute, and he's still alive, so obviously he knows something. So I was relying on his knowledge about how should we make this because the challenge of making a drone parachute is you need to make it as small, as light as possible. And we were trying to figure out how to do it. So basically the biggest difference is that the real parachute, the human parachute, is deployed at the terminal velocity. So the speed is quite a bit higher. Drone, however, is limited. Normally operating height is like 120 meters, which makes it impossible to gain a lot of speed before you need to deploy. So you just need to deploy as soon as possible if an emergency is detected. So parachutes for small drones need to be designed in a completely different way than the parachute for the human beings. So we need to optimize for the drone fall velocity. So that was our challenge. We obviously quite quickly we figured out that the drone parachute lines can be thinner. We use Dynama, which is the very strong material, but the canopy itself we choose square, and we wanted to make it light, so we also have some lines in the middle to pull the center. So we have the drag coefficient is as big as possible. So it needs to slow down as much as possible, maintain its shape, and then there's one little twist we still have on that, because earlier we found out the first trials we made, it was swinging back and forth. So what we did, we figured out that it's possible to make a vent hole in each corner. So when we have the holes, we may just like examine one of those. So we have the venting hole in each corner, which actually minimizes and cuts half of the swinging effect. So actually it will drop quite straight after first possible swing. So we finally had the shape and the design. I haven't seen, well, I've seen something, but not exactly anybody else using exactly as we designed this. But we see, maybe I'd like to say that we have seen some almost copies after a while. So here's the biggest difference is that the terminal velocity is 200 kilometers per hour for the people jumping down and finally choosing when to open the parachute. Small drones, we need to deploy it maybe maximum at 25 meters per second. So that was our challenge. So we tried to make everything so that the structural strength can take that velocity, but not much more, because it's not needed.
And in return, we get a very light parachute. And why do we need that? Of course, we don't want to have any penalty on the flight side. So it needs to be very efficient. So light design, we have tested these swinging motion, low altitude, DynamicFilms. We use extremely high tensile strength in connecting ropes. They are also special materials used in a mountain climbing normally. So it's all like high-tech materials. So therefore we can minimize the reduction of the mission, drone mission time, airborne time, using as intelligent design as we can, as we think we can do intelligent doing this. Normally we have two lines. We have one line of parachutes that is totally independent. It has internal battery, so it can be started, and it has no electrical connection to the drone itself. Since there is a battery, these independent systems are not designed to operate below maybe -5 degrees. We have another line that I will talk a little bit later. We have another line of parachutes that will connect through a plug to the payload connection of the Enterprise drones. So those parachutes don't have external, or they use external power. So there is a supercapacitor inside the chamber, so we can go -30 degrees or something. So there's no limitation in terms of freezing conditions and such. And on top of that, our top of the line systems are also IP rated, so they can withstand rain. So they're also a little bit more expensive than these individual ones. The individual ones, since we have built in a thrust detection in there. So actually, if I start this parachute and I arm it in this position, it knows that this is its level position. And then after that, it is sensitive for free fall and excess angle, but only if there is no thrust from the props. So we are all the time, when the drone is flying and there is thrust present, there is no chance that it can deploy. But if the flight controller of the DJI drones designs a critical failure and stops the props, as it will if you tilt it, we will know that it's time to do something. So in less than 0.2 seconds, and angle and free fall detection is done. So actually we will then shoot out the parachute. So this is independent. It has no connection. We discussed if I should actually do something with this. And my friend said, no, of course I will. I'm arming it now. So now this should be sensitive for excess angle of 80 degrees or something. So it shoots out. And the idea of the parachute shooting out is that it needs to have enough power to shoot out the lights. They need to be totally straight. So that's the only way to guarantee that this will actually open the canopy as soon as possible. So that's it. It's cool, right? Okay. So, and then we have the smaller model that we tried out earlier today. And Henry would like to have a second trial. I think it's a little windy there, so let's see if everything works fine. That's by far the lightest thing that you can get on the drone today. It's the full weight of the system is, parachute system is less than 100 grams.
So again, it's originally designed for the sort of a Mavic Air or Mavic series from that up. We can even have a couple of different sizes of parachutes in that tube. So, but anyway, that's our fully autonomous system that we have also done under airside regulations. We have done the mitigation for the light drones, and it depends on the local CAA, Civil Aviation Authority, whether they accept the mitigation without the trigger. Normally in Finland we have been able to get approval from Traficom for flying over people with less than 1 kilo weight with the parachute without the remote trigger. So we tested 5 meters per second in the wind tunnel. We are opening the canopy. Anyway, normally the parachute lines are like a few meters long. The bigger the parachute is, the longer the lines are. And as I mentioned, the lines need to be shoot out straight. So obviously, this builds some kind of a window where you can imagine of the frame what is the minimum altitude that you can shoot out the parachute so that it can still open. These parachutes, when the canopy opens, actually it slows down almost instantaneously. So the drone is safe as long as it has time to open. Maybe it needs, but it's falling some 5 to 10 meters before it opens. And the bigger the drone is, the longer the fall speed is, before the longer lines and everything works out and the canopy opens. It's just like a physics. Same sense, knowing the thrust, missing thrust, automatic prop stop, and the way the demonstration, which I don't really like, is to force the emergency stop of the propellers, because those small drones, they tend to rotate a few times, and it's always risky if you're in a rotating motion or whatever when you're shooting up the parachute. But Henry wants to do another try, so let's see how that goes a little bit later. We have DJI payload plug that we have actually a payload SDK plug that is on our next level things. I mentioned that there's another level of products. It is they have a product here that this is a parachute for M300 and M350, but the plug is the same. This actually it is connecting to the drone, and when it connects to the drone, this will get the power from the drone. So let's just quickly. So there's a blue light here indicating that the power is on, and at the same time as well, you may come over later and I will introduce you to the system. So here we are waiting for the link, and we will actually get connected to the drone. It doesn't really matter, it's just a bigger parachute, but it doesn't matter if it's connected to the M30 or M350. So I'll leave it on because I'm going to be talking a little bit, but we will not drain the batteries. You will see that this is disarmed, right?
So now it's connected, knows it's disarmed, and when I take off, I need to wait for signal. It's armed now. So now I'm ready. So it's automatically arming the parachute. When it's armed, I'm getting the blinking, which means that if I now press a button, which I'm not going to do, this parachute will shoot out. Okay? So, and then the landing, it will take about a few moments anyway, and eventually it will disarm. So that's extra feature. For this one, to automatically shoot out without my pressing the button, we know when this one is airborne through the plug from the DJI's own flight controller. It's telling, okay, now I'm in the air. So and only when I'm in the air, if there's emergency, internal emergency, we are also detecting that and shooting out the parachute. So, and this one is more advanced solution, draining the power from here, no temperature sensitive batteries inside the tube. So we can go, actually we can, from the power perspective, we can go down to minus 40 degrees and it will still work. So yeah, that's, and this is required with the EASA containment 2.5.2.1. I actually have something on these ones as well. We are a member of the ASTM committee, and there's been ASTM is requiring the radio trigger and it's pushing the radio trigger. However, we have heard that on the EASA 2.5, the containment required may be removed. So we will keep both of these lines alive, and depending on your local country regulations or your local CAA, Civil Aviation Authority, you may need to go with their recommendation if you want to get permission to operate flying over people. But normally, I would like to say that yes, you want to do that, we have a solution for you. I have on the plastic pockets, I have our documentation on this system available if you want to take a look at that. So that's something that you need to have with you if you are applying a permission. I'm sure there will be talks about this later, so I'm not going to go any deeper in there. But on top of that, you need to have your operations manual and all that, all procedures accepted. But I'm pretty confident that we have a solution for you to cover the parachute part of that requirement. So anyway, here's the we've got the Finland traffic on radio, our Mavic solution, which is the light solution for mitigation, MOC. They have given thumbs up, and then there is documentation available for all that. It's users to read all that through, and then there is the second level referring to 2511, which is the containment requiring the radio trigger that I just showed you. So, yeah, what I wanted to say, explain, yes, we have two lines. We have the one for the simple autonomous safety device, and then we have the one that's meeting the current requirements for, say,
a little bit heavier, up to 10 kilo drones with the radio trigger. Yeah, that's, and this is just a drop test. You will see another drop test, so I may not need to go through this one. Oh, I can show it. Here we have rigged the drone so that we can stop the drops, but you will see properly, and you will see the nice, fairly straight falling line down. And here is the forward flight simulation. The downside of the parachute recovery is that you cannot choose where it's going to land. So your cameras or whatever payload you're carrying might be damaged if you land on a sharp rock or something like that. So those are the considerations. So it's not like everyday fun just to go out and see the parachute deploy. It might be expensive hobby for you guys. So anyway, that's it. I was thinking that I would invite you guys to, but just before that, I'll show you the payload thingy. This is something that anybody can print with your 3D printer. So this is our attachment clip. There can be different designs, and this one will attach to the drone or brackets, and brackets we have available as well. So this can be configured, but basically I put it here, and now this is sensitive for, it's armed. Of course, nothing happens this way, but I said it's going to turn around, and then one pull around, and it shoots up the thing. So you can, in theory, you can have two of these payloads. The one is configured to drop the load when you do clockwise, and one is configured to drop when it does counterclockwise. Just thought share this with you and show it because I think it's kind of cute and a nice device. Okay, now for the practical part. I'd like to invite you to have a look at the documentation, and I think we're gonna have some fresh air and go out and kind of will do something else. So thank you so much for hearing. Thank you. And any questions, please have free to back. We can take it like one-to-one. Yeah, anytime. I mean, we have a limit anyway. Yes, yeah. It's spring.
these things, if you're interested, feel free to come over. We'll start packing while the next presentation is on. But however, not to waste the opportunity, feel free to ask. Ei ole ehkä ihan täysin. I will do this packing now. Ota vaan tämä iso. Nosta sinne. Jos se painaa jonkun verran siinä kiinni. I can show you what you need to do when you're repacking the parachute. So first of all, I'll just remove this one. We have the paramount clip. So if you don't need it, you're only going to be flying with this one. And when you need the parachute, you will just press it on. Okay. So I will take. As I said, it's practically unlimited times, although we will do this one. I'll set it aside, and the parachute packing, there's a million ways to pack a parachute. But we had to create something that we can teach people how to do this. So this is according to our instructions. It has turned out to be the working way 2 times today already, out of 2, which is 100%. Let's not try anymore. Okay, good. And then we will do a simple thing. This is a square parachute. So we lay it flat on this way. And remember I told you that the top will be pulled inside from the center line. So we'll set it this way. And we will fold the other side accordingly. And it's not really rocket science, but I'm trying to get the lines here. Maybe I'll move it over here. And now I will move the side. I will move the other side. And then after this point, I'm taking the lines and I'm making figure 8 from here, so that it's not twisting. So I will place it here, and I'm trying to imagine how long is the packing length here. So after that, on the small tube, on the big one I would make a Z here, a Z, but on the small one I make a cigar, and this cigar goes, I need to negotiate it inside the tube like this. One thing with these tubes is that you can never, even if you attempt it, you can never deploy it when the tube is empty, because the piston will be dead. It's going to pop out and it will be damaged. So when everything is here, you'll feel that it goes somewhat smoothly inside. So it's done. And in our training, we are advising you to test if it shoots out and the lines are somewhat straight, because that's determining how quickly the canopy opens. So you can, in theory, do this. And you see that some of the lines were okay, so thank you. Any questions? Okay. Yes. There's this relaxing time for our secret engine. This one, the release so when the sound stops,
Actually, I will probably carry it back home. meil Eestis, ma arvan, üks targemaid, mis puudutab erikategooria valdkonda droonide käitamisel. Räägib uudiseid ka, mis siis sügisest hakkab tulema, mil lähevad asjad, osad asjad lihtsamaks. Ja anname sõna Otile, kui sa oled valmis.
kõigile. Minu nime näete, mind juba tutvustati natukene. Võib-olla mõne sõnaga räägin enda taustast ka veel kiirelt, et lõpetasin Lennuakadeemia ise 2012 aastal helikopteripiloodina, teenisin õhuväes circa 7 aastat helikopteripiloodina ja 2 viimast aastat lennuohutuse Ämari lennubaasis. Peale seda tekkis selline, oli muutuste aeg, tekkis hirm, et jään tehnoloogia viimase sõna rongist maha ja otsustasin hakata drooniinimeseks. Töötasin sellises Eesti ettevõttes nagu Hepta Airborne 3 aastat. Elektriliinide seiramisega tegelesime põhiliselt ja arendasime ka oma droonid välja. Ja nii-öelda siis meie uuendus Eestis seal Heptas võib-olla oligi see, et me kasutasime päris massiliselt neid droone elektriliinide seiramiseks. Ja nüüd olen otsapidi tagasi jõudnud Lennuakadeemiasse, kus olen mehitamata õhusõiduki süsteemide käitamisjuht. Põhimõtteliselt, mida see tähendab, on see, et mina korraldan droonidega lendamist. Kirjutan protseduure, igapäevaselt korraldan, kuidas see lendamine toimub ja nii edasi. Ja millest ma täna teile räägin, et see nimetus oli siis selline esituses nagu mehitamata õhusõidukite erikategooria sertifitseerimisest ja riskianalüüsist. Et me räägimegi pisut mõlemast, nii sertifitseerimisest kui riskianalüüsist seoses erikategooriaga. Küll aga hoiatan ette ära, et need mõlemad valdkonnad on nii laiad, et selle napi 1 tunni jooksul, mis täna siin on, me jõuame võib-olla pinda natukene riivata ja süvitsi ma proovin siis minna selliste teemadega, mis haakuvad rohkem nagu siis teiste esinejatega, kes täna on olnud näiteks siin langevarjusüsteemid VECTORSAVE'i esituses ja ka võib-olla natukene maariskide maandamisega muud temaatikat, aga sinna me jõuame. Palju rahvast on siin tuttav minule, tean inimesi, osad inimesi ei tea, et ma usun, et see nii-öelda taust võib olla täitsa erinev inimestel ja sellepärast ma proovin nagu samm-sammult minna, rääkida oma lugu ja niimoodi, et te suudaksite enam-vähem kaasas püsida sisuliselt siis sõltumata teie taustast. Et esimene pilt, mida mulle on ikka meeldinud nagu sissejuhatuseks rääkida või näidata, on siis selline nii-öelda tulpdiagramm, kus on abstraktne mõiste risk vertikaalsel teljel ja siis need tulbad tähistavad siis erinevaid siis, kuidas öelda, käitamise või droonide kasutamise reeglite kogumeid, et kuidas me võime nende droonidega toimetada. Ja et seda skeemi natukene võib-olla lihtsamaks teha, siis alguses vaatame hästi laialt, kaugelt väljast sisse. Et meil on kolm nii-öelda siis jämedat kategooriat, milliste reeglite alusel võib neid droone kasutada Euroopa Liidus, üle terve Euroopa Liidu sama süsteem. Meil on siis avatud kategooria, kus on 3 alamkategooriat veel omakorda. Siis meil on üks suur erikategooria, inglise keeles siis specific, kus on mingisugused müstilised asjad, mille nimi on seil ja siis mingid roomanumbrid järgi. Et me jõuame sinna esituse käigus, et mida see seil võib täpsemalt tähendada, aga praegu võib meelde jätta, et see on mingisugune abstraktne üldine riskitase nagu sõltuvalt sellest, mida me oma droonidega teha tahame. Ja lõpuks on siis see sertifitseeritud asi. Kõige keerulisemad, kõige nii-öelda oma loomult kõige riskantsemad tegevused jäävad siia sertifitseeritud kategooriasse. Enamik asju, mida me teha tahaksime professionaalselt droonidega, saab teha siin erikategoorias ära.
super paindlik süsteem. Aga tänu sellele, et ta nii paindlik on tal ka mõned miinused olemas, millesse me siis läheme. Panin siis mingisugused ilusad droonipildid ka juurde nii-öelda kirjeldama, et milliseid droone võiks näha kus kategoorias toimetamas. Nii, see oli avatud, eri ja sertifitseeritud. Et kuna keskendume rohkem sellele erikategooriale, kus on, võiks öelda kõige rohkem võimalusi, siis miks erikategoorias võiks üldse lennata? Esimene asi kindlasti on, kui me tahame lennata piloodi nägemisulatusest kaugemale. Kui me tahame lennata kõrgemal kui 120 meetrit maapinnast. Kui me tahame kõrvaliste inimeste kohal lennata. Kui me tahame lennata raskema drooniga kui 25 kilogrammi. Kui me tahame midagi puistada, visata, kukutada. Kui me tahame ohtlikku kaupa vedada. Ja võib-olla veel ära juhtuda, nagu miks võiks olla vaja erikategoorias lennata. Et enamikele nendele punktidele, mis siin on olemas omad erandid, mis ikkagi lubavad teatud tingimustel neid asju teha ka avatud kategoorias. Aga täna me sinna eranditesse ei lähe. Kui te tahate küsida pärast hiljem, siis ma võin nendest eranditest ka rääkida. Aga ühesõnaga, see erikategooria süsteem, mis on päris paindlik. Ma guugeldasin eile õhtul, otsisin pilti siia slaidile, tahtsin leida, et milline see kõige suurem droon on, mis võiks olla kasutuses kuskil. Ja siis kuidagi jõudsin siia Global Hawkini. Et mida ma sellega illustreerida tahan, on see, et erikategooria see raamistik põhimõtteliselt ei sea piiranguid sellele, et kui suur see droon võib olla või kiire ta võib olla. Et enamike droonidega, enamikel juhtudel saab erikategoorias toimetada. Lähme korraks tagasi selle graafiku juurde. Et siin oli palju infot, nüüd ma olen löönud ta natuke teistmoodi lahti. Ehk siis vaatame seda keskmist rida kõigepealt siit. Siin on siis koht nii-öelda droonidele mul jäetud, et milliste droonidega saab lennata millises siis alamkategoorias või millise riskitaseme puhul. Kõigepealt selle rohelise viirutusega, mis mul tähistatud on need droonid, millel on olemas CE nii-öelda vastavuse hindamise märgis, mis Euroopa Liidus antakse välja toodetele, mis kuuluvad mingisuguse nii-öelda harmoniseeritud vastavuse hindamise alla. Näiteks mänguasjad, meditsiiniseadmed, samamoodi on need droonid, küll aga mitte kõik droonid. Et need C-märgised, C0-st kuni siis C6-ni, kuskil ei ole seda väga otse nagu välja öeldud, aga mina julgen seda välja öelda, et nad on põhiliselt mõeldud selliste piiravamate siis käitamise mooduste juurde, nagu avatud kategooria ja siis madala riskiga erikategooria käitamine. Eeskätt siis on sellised asjad nagu standardstsenaariumid, mida ma natukene puutun hiljem. Et nende jaoks peamiselt on mõeldud need C-märgistega droonid. Nüüd, meil on võib-olla kuskil olemas mingid vanad droonid, meil ei ole mingid C-märgist veel, et ei olnud nõuet tol ajal, kui seda drooni tehti. Siis nende droonidega tohib veel siin-seal nagu toimetada. Et A1 on lubatud väga väikeste droonidega, vähem kui 250 grammi. A3 on lubatud lennata avatud kategoorias kuni siis 25 kiloste droonidega, mis ka sisuliselt ei oma mingit dokumentatsiooni, võivad olla ise tehtud kodus. Ja erikategoorias madalamate riskitasemete puhul on ka võimalik selliste nii-öelda vanemate droonidega ja ka kehvemini dokumenteeritud droonidega, näiteks ise tehtud droonid lennata. Nii, need olid siis need heledamad kollased, millest ma rääkisin. DIY nagu ise tehtud ja legacy nagu need vanemad droonid. Siis järgmine tase, mis lubab ka kõrgema riskiga asju teha droonidega, on selline nagu deklaratiivne lähenemine. See on selline drooni siis töökindluse vastavuse tõendamine, kus droonitootja on ise selle riski hindamise protsessi läbi käinud, ta teab, mille jaoks tema drooni peaks kasutama
nagu hakkama inimesed ja ta on nii-öelda vastavalt nõuetele ära tõendanud selle drooni töökindluse. Ja ta on dokumenteerinud selle. Ja ühesõnaga keegi kolmas osapool otseselt nagu ei peagi siis hindama enam, et kas see droon on päriselt töökindel või mitte. Piisab sellest, kui drooni tootja dokumentatsioon on olemas ja vastab nõuetele. Nii, see on siis see deklaratiivne ja temaga sobib kuni siis selle C3-ni erikategoorias toimetada. Mis on päris hea. Et me täna nii detaili sinna ei lähe, aga ütleme kohe ära, et C3 ilmselt ongi praegu kõige kõrgem riskitase, millega erikategoorias praktikas ka tänasel päeval on võimalik nii-öelda luba lendamiseks kätte saada. Nii et sisuliselt on lubatud ka sellised tõendamise moodused, kus ei pea olema keegi, ütleme, ma ei tea, Transpordiamet või Euroopa Lennundusohutusamet oma hinnangut andnud. Nii, deklaratsioonid. Järgmine tase, siis põhiliselt C4 jaoks, aga ka C3-s võib olla nõutud siin-seal. On selline mehhanism ette nähtud nagu disaini vastavuse hindamine. Ja see DVR tähendab siis ingliskeelne lühend Design Verification Report. See on nüüd selline protsess, kus tootja dokumenteerib jällegi vastavalt nõuetele ära selle drooni, saadab dokumendid Euroopa Lennundusohutusametisse ja siis Lennundusohutusamet menetleb ja siis hindab nii-öelda, ilmselt käib mingisugune pingpong seal ametnike ja siis droonitootja vahel, kuni kõik saab korda ja antakse välja see disaini nii-öelda siis vastavushindamise aruanne. Ja kui see on droonil olemas, siis põhimõtteliselt käitaja, kui ostab sellise drooni koos selle Design Verification Reportiga, et siis sellise drooniga on võimalik toimetada kuni selle riskitasemeni C4. Siit kõrgemalt puhul on need nii-öelda, ei teagi, kuidas seda värvi kutsuda, helepunane, ütleme nii. Et selle helepunasega viirutatud on siis kõige, ütleme, rangem moodus, kuidas tõestada drooni vastavust nõuetele, on tüübisertifikaat. See nüüd on see, mida nagu saab kutsuda sertifitseerimiseks droonide puhul. Siin samamoodi Euroopa Lennundusohutusamet hindab seda, aga see protsess ei ole nagu disaini vastavushindamisega nii-öelda võrreldes, et ta ei ole lihtsustatud võrreldes sellega, mida tehakse mehitatud õhusõidukite puhul. Et on täpselt samasugune. Nii. Palju neid erinevaid variante oli nüüd siis? Et päris kirju olukord on ju. Ja noh, võib-olla natukene on käärid sellega ka, et kui me ostame isegi, noh, mingi väike droon võib ka põhimõtteliselt olla tüübisertifikaadiga, et keegi ei keela seda teha. Et kui me näiteks ostame tüübisertifikaadiga drooni, siis mis võib-olla muus osas vastab nendele nõuetele, mis on C2 droonidele kehtestatud, siis kui tal C2 märgis peal ei ole, siis sa ikkagi teda seal nii-öelda madalama riskiga lennates kasutada ei tohi. Et selles mõttes nad ei ole võib-olla need erinevad meetodid omavahel kõige paremini harmoniseeritud. Jah, mis variandid meil siis olid? Meil oli toote vastavuse hindamine, need rohelised. Siis meil oli, no jätame need ise tegemise asjad praegu tähelepanuta, siis meil oli deklaratiivne võimalus tootja poolt ainult. Siis meil oli selline lihtsustatud disaini hindamise protsess, mida teeb Lennundusohutusamet. Ja siis meil oli täistüübi sertifitseerimine. Sisuliselt nagu 4 sellist võimalust, kuidas droonid saab dokumenteeritud korrektselt ja niimoodi, et kes iganes te tahate lennata, siis te saate neid kasutada nii, nagu te tahate legaalselt. Ja võib-olla viimane asi, mis selle slaidi puhul veel on, see tuleb hiljem mängu, et siin erikategooria nende erinevate riskitasemete puhul need 6 tükki need kokku, need jaotatakse veel omakorda mõtteliselt siis 3 plokki. Et C1 ja 2 on siis madala riskitasemega erikategooria käitamine, 3 ja 4 on siis keskmine ja 5 ja 6 on kõrge riskitase. Et see nii-öelda infokilluke võiks praegu jääda kõrva taha, läheb hiljem vaja. Nii. Et erikategoorias käitamine on kõik ehitatud, et kuidas need nõuded tulevad käitajale.
et see kõik on ehitatud selle riskihinnangu ümber, mis on jällegi lühend SORA, et Specific Operations Risk Assessment. Kõik, mis erikategoorias toimub, on kuidagipidi seotud selle SORAga. Praegu kehtiv versioon sellest SORAst on teine versioon ja tema on rakendatud Euroopa Liidu õiguses ka. Niimoodi, et teda saab kasutada, ütleme nii. Nüüd uus SORA on juba mõnda aega tagasi välja töötatud, oluliselt paremaks tehtud nii mõneski mõttes. Aga tema probleem võib-olla on see, et teda ei ole väga lihtne praegu veel kasutada, sest et teda ei ole jõutud Euroopa Liidu õigusesse võtta. Ilmselt sel sügisel võetakse ja kui võetakse, siis läheb ka nagu käitajate jaoks elu natukene mõne koha pealt lihtsamaks. Kuna ma kuskil mujal seda ei käsitle enam ja VECTORSAVE härra puudutas ka seda teemat ennem, siis kas te mäletate, et ta rääkis sellisest asjast nagu containment või nagu, et kuidas me saame hoida siis droone mingisuguses õhuruumi mullis, kus me oleme planeerinud oma lennu toimuma, et kaitsta teda ära lennu eest. Et selle SORA 2.5-ga et jah, kinnitan, lähevad need nõuded palju leebemaks just selles osas, et millal meile siis rangemad need isoleerituse või containmenti nõuded rakenduvad. Et kui varasemalt praegu kehtiva SORAga lennuväljade läheduses näiteks peab olema juba mingisugune iseseisev lennu lõpetamise süsteem peal. Sarnaselt nagu mainiti siin ennem see Flight Termination System, mis on jällegi siis mingi oma vastavusdokumentatsiooniga, et siis enamus kohtades see nõue sellise süsteemi olemasoluks kaob ära. Nii, jah, ilmselt sügisest tuleb, nii et põhimõtteliselt juba täna, kui täna hakkate asja õppima, siis on mõistlik õppida juba selle 2.5 järgi. Nii, et mis asi see SORA on, riskianalüüsi metoodika? Ta põhimõtteliselt aitab käitajal ja pädeval asutusel, Eestis on see Transpordiamet, kindlaks teha, et seda käitumist tehakse siis ohutult. Ja ta sisuliselt on selline juhis. Ta ei ole nagu võib-olla klassikaline riskianalüüs, et kus me ise saaksime välja mõelda, et mingeid riske, mis meie käitumisega võivad kaasneda. Et ei, need riskid on meie eest juba välja mõeldud. Me peame lihtsalt mingisugust voodiagrammi pidi minema, tegema valikuid olenevalt sellest, et mida me teha tahame. Ja sealt ise endale välja selgitama, mis on nõuded, mis meile rakenduvad. Samamoodi, mis on nõuded, mis sellele droonile rakenduvad, millega lennata tahetakse. Ja ühesõnaga, mida riskantsem on see asi, mida me teha tahame esialgu, seda rangemad need nõuded me sealt SORAst endale leiame. Nii. Mis riskidega tegu on SORAs? Mis riskidest me räägime? Lähme natuke konkreetsemaks. 2 riski on, selles mõttes on ta väga kontseptsioon on üsna lihtne, et meil on maarisk, mis käsitleb seda, et keegi saab selle drooniga vastu pead ja saab surma, kes ei ole seotud selle lennuga, keegi kõrvaline isik. Ja siis on õhurisk, mis käsitleb seda riski, et meie droon põrkab kokku mingi mehitatud õhusõidukiga. Et 2 drooni omavahel kokku põrkuvad, siis selle riskihinnangu vaates on täitsa suva. Et jällegi nagu siin on keskendutud sellele, et kas inimesed saavad surma selle õnnetuse läbi või mitte. Nii, mehitatud õhusõidukid ja kõrvalid isikud maa peal. Jällegi, kui on oma meeskonna liige, et siis tema kaitsmist see SORA jällegi ei käsitle. Nii, maariskid ja õhuriskid. Et ma tõin välja ka siis need ohutuse tasemed, mida on püütud läbi SORA saavutada. Et ükskõik kui riskantne see plaan on, millega me oma peas välja tuleme,
ja püüame seda sora nagu alustada, siis lõpuks, sora lõpuks, seoses nende nõuete ranguse kasvuga me peaksime jõudma siis sellisele ühtlasele vastuvõetavale ohutustasemele. Ja maariskide kontekstis on see põhimõtteliselt siis 10 astmel -6 hukkunut ühe lennutunni kohta. Ehk siis, ma matemaatiku praegu altri, aga üks hukkunu siis põhimõtteliselt miljoni lennutunni kohta. Siis õhuriskide puhul on jaotatud see tõenäosus 2, et siin on jällegi mingid eeldused taga. Kontrollimata õhuruumis on eeldatud, et see kokkupõrge on mingi nii-öelda väiksema õhusõidukiga, ütleme siis nii. Ja neid hukkunuid on vähem, nii et talutakse siis kõrgemat tõenäosust, et midagi võib juhtuda. 10 astmel -7 kokkupõrget ühe lennutunni kohta ja kontrollitud õhuruumis siis on 10 astmel -9. Need on need nagu vastuvõetavad ohutustasemed. Ja kuidas neid ohutustasemeid saavutatakse, on läbi erinevate nii-öelda meetodite või erinevate nõuete, ütleme nii siis, sellest sorast, mis tulenevad. Ja mida kergem on lendama saada, seda kõrgema või nagu seda suurem roll on käitumisalastel piirangutel. Et kui me mõtleme avatud kategooriale näiteks, et A1-s väga kerge lendama saada. Piloodid peavad käima Transpordiameti seal veebilehel, tegema endale mingisuguse piloodi loa ära. Võib-olla see võtab aega pool tundi, võib-olla see võtab 2 tundi aega. Igal juhul nagu 10 eurot riigilõivu, see on väga kiire, väga lihtne protsess. Ei ole mingeid erilisi nõudeid siin piloodi koolitusele. Samas, meil on selged piirangud pandud kõrguse suhtes, kui kõrgel tohib temaga lennata. Kas me tohime lennata nende droonidega inimeste kohal või mitte? Ja selles osas on nagu nad pigem rangemad avatud kategoorias. Ja erikategoorias läheb ta ka nagu mida siis nii-öelda väiksem esialgne riskitase, seda suurem roll on käitumisalastel piirangutel. Aga mida nii-öelda keerulisemaid asju me teha tahame, mida riskantsemaid asju, siis me ei saa nii-öelda piirata oma käitumist nii väga. Siis me peame seda riski maandama muude asjadega. Ja need muud asjad on koolitus, nõuded tehnikale ja nõuded käitumisorganisatsioonile endale. Ja need nõuded võivad olla erinevad, et kuidas protsessid juhitud on, kas mingisugune formaalne ohutusjuhtimine toimib või mitte. Et kui keegi keerab käki kokku, kas tehakse pärast ohutusalane uurimine selle kohta, kas mingid järelmid tulevad ja nii edasi. Et neid nõudeid on erinevaid. Nii, kas selle kohta on praegu kellegi küsimusi? Kontseptsiooni juures oleme ikka veel. Et mille alusel üldse erikategoorias lennata saab, seal on ka nagu natuke kirju pilt, aga põhimõtteliselt on sellised asjad olemas nagu standardstsenaariumid. Standardstsenaariumid on sellised, võib-olla ma näitan teile. Jah, vaatame lihtsalt praegu. Meil on siis standardstsenaariumid, millega saab, või mida saab lennata käitamisteadlise alusel. Siis meil on võimalus teha riskianalüüsi, mille alusel me saame käitamisloa, mis annab õiguse meil lennata. Ja siis on selline asi nagu käitaja pädevustunnistus või Light Unmanned Aerial Systems Operator Certificate. Ja kui me vaatame tulpdiagrammi jälle, mulle meeldivad tulpdiagrammid, siis siin on, ütleme, vertikaalteljel on siis, et kui ette kirjutavad need reeglid meil on, et kas on täpselt öeldud, et õue minnes peavad olema, ma ei tea, kollast värvi hummikud jalas sellise jalanumbriga, või siis on lihtsalt öeldud ette, et õue minnes peavad meil olema jalanõud, mis kaitsevad meie jalgu piisavalt hästi. Noh, selle nagu vahega. Ja noh, viimane näide oleks siis paindlik reegel ja esimene näide oleks siis pigem ette kirjutav. Et see standardstsenaarium on siin küll osa erikategooriast, aga ta on üsna ette kirjutavalt nagu reeglistatud. Me tohime lennata neid ainult nende C-märgisega droonidega, mis on C5 ja C6. Piloodi koolitus on üsnagi reglementeeritud, et tohib ainult sellistes organisatsioonides käia koolitamas piloote, kes on vastava pädevustunnistusega. Eestis on
hetkel minu teada ainukene Lennuakadeemia selline. Ja siis võib-olla järgmine tase on see Pedera, kus on ka üsnagi nagu ette kirjutatud. Sisuliselt on tegu sellega, et Euroopa tasandil on meile ette, see sora riski hindamine on ette nagu läbitud mingisuguse stsenaariumi peale, mida on arvatud, et on tihemini vaja. Ja siis on lihtsalt vastavustabelid, kus peab näitama vastavust ja on natukene lihtsam saada lendama, kui ise seda riskianalüüsi nullist teha. Nii. Räägime sellest sora sellest riski hindamisest natukene kahe nurga alt. Et ma tahan rääkida nendest maariskidest ja ma tahan rääkida nendest õhuriskidest täna. Et see tähendab, et terve hunniku asju ma jätan nagu süvitsi minemata. Aga maariski jaoks võib-olla on oluline kõigepealt sellest aru saada, et kuidas siis on ette nähtud, et oma käitamist või nagu oma lendusid planeerida või korraldada. Et see kontseptsioon on selline, et meil on see roheline silinder nii-öelda, kus sees lend toimub, kui kõik on plaanipärane. Droon ei tohiks kordagi sellest rohelisest silindrist välja sattuda. See on siis nii-öelda lennuruum või flight geography. Seal ümber on nii-öelda selline ala, mis peaks siis nagu kaitsma või nii-öelda andma aega piloodile reageerida, kui midagi läheb nihu. Kas siis tuua tagasi see droon siia rohelisse silindrisse või siis kasutada VECTORSAVE seadmeid ja kukutada ta alla. Ja lisaks selle varuruumi funktsioon on ka see, et sinna sisse arvestatakse siis kõiksugu määramatused, mis meil võivad olla lendu planeerides, et kui me millise täpsusega see droon suudab oma asukohta tuvastada, millise täpsusega ta suudab seda asukohta hoida. Kui me planeerisime ja panime kaardi peale täppi, et siis kas see kaardi täpp maastikul asub täpselt selle koha peal või mitte. Et sellised määramatused. Ja kui see droon peaks siit nüüd välja lendama ja peab ta alla kukutama, et kaitsta ümberringi inimesi, et siis peab olema garanteeritud, et see droon jääb sellise asja piiresse, kui ta alla kukub, nagu maariski jalajälg. Ja see maariski jalajälg on siis need 3 pindala kokku, maariski puhver, varuala ja siis lennuala. Ja kui me planeerime lendusid midagi ja vaatleme maariski, siis me peame alati arvestama terve selle maariski jalajälje pindalaga. Näiteks, et kas seal on kõrvalisi isikuid või mitte ja edasi. Nii. Nii, et riskid on juba ette kirjeldatud soras, need maandusmeetmed on ka juba ette antud, peab lihtsalt oma tee leidma seal nagu sellise voodiagrammilikult. Identsed. Aga mis siit võib-olla tähele panna on see, et iga selline kast on mingisugune koht, kus meil tuleb teha valik selles riskianalüüsis ja sõltuvalt valikust meil tekib mingisugune nõue. Ja peab leidma sealt oma jada läbi või oma raja, neid radu võib olla nagu palju erinevaid. Ja see võib-olla on üks põhjus, miks sellest sorast on küllaltki raske aru saada. Ta on tehtud nii paindlik, et ta sobib peaaegu kõige jaoks. Ma võin tuua näite siin hiljutisel koolitusel. Mul olid samal ajal klassiruumis kohal põllumehed, kes tahtsid lennata oma põllukohal lihtsalt mingi drooniga teha töid. Ja siis samal ajal oli üks isik, kellel oli plaanis raketiga, mitte raketiga, mehitamata õhupalliga viia kuskile troposfääri üles üks droon, mis lendab peaaegu helikiirusel, kukub alla ja teeb mingisuguseid vigureid. Et nii erinevad kasutusjuhud ja nad sobivad mõlemad siia sora konteksti.
nii. Nüüd lähme natukene nende riskitasemete juurde tagasi, et seal oli kirjas seil ja mingid seili tasemed, et mida nad tähendavad. Põhimõtteliselt see seil on siis specific integrity and assurance level. Ja see integrity assurance on siis need terminid, mida ma nüüd püüan nagu selgitada siin. Integrity, terviklikkus eesti keeles on põhimõtteliselt kirjeldus mingile riski maandusmeetmele, et kui tõhus ta on seda riski maandama, kui hea meede ta on. Ja assurance on siis see, et kui hästi me suudame tõestada Transpordiametile näiteks, et ta tõesti on nii hea maandusmeede meil. Ja viimaks siis robustsus on, kui me võtame selle terviklikkuse ja kindluse, kombineerime nad omavahel sellise tabeli abil. Ja üldiselt nagu see robustsus ongi siis sõna, mis nagu kirjeldab neid maandusmeetme tõhususi, aga ühtlasi ka käitajale rakendutavate nõuete rangust. Nii, robustsus. Kas siin on küsimusi praegu? Nii, siis me põhimõtteliselt oleme nagu sellise suure pildi ülevaate nagu sellest, et mis asi see sora on kätte saanud. Nüüd me vaatleme kahte aspekti sellest sorast. Üks on siis see maariski aspekt ja üks on siis õhuriski aspekt. Maariski hindamine, esialgne see maariski hindamine on üsna selline lihtne protsess selle sora järgi. Et see on siis selle vana sora järgi, mis hetkel kehtib. Ja see on siis uue sora tabel, et asjad, mis siin rolli mängivad, on põhimõtteliselt drooni mõõtmed ja drooni maksimumkiirus. Sest et selle riski puhul maariski mudel arvestab, et kui see droon kukub alla kuidagi pidi mingi nurga all, siis kui suurt pindala maapinnal ta mõjutab. Ja siis külgepidi mõõdet defineerib see drooni enda maksimaalne mõõde ja siis piki mõõdet defineerib see drooni maksimaalne kiirus, et me peame eeldama, et mingi kiirusega ta kukub. Nii, ja mis veel mõjutab seda esialgset maariski klassi on see, kui palju meil on kõrvalisi isikuid selle ala all, kus me lennata tahame. Vaadeldes siis tervet seda maariski jalajälge. Vanas soras on natuke segasem, ärme sinna süvenegi. Et võite meeldete siis kiirus, drooni mõõde ja kui palju meil on kõrvalisi isikuid all. Need kolm asja. Kui meil see esialgne number on teada, sõltuvalt sellest, kus me lennata tahame, siis on võimalus seda maariski maandama hakata. Ja vanas soras on siis 3 meedet võimalikku, uues on 4 vist. Et põhimõtteliselt see M3 on ära kaotatud uues ja M1 on löödud 3 osaks laiali. Ja rohkem detaili me hetkel võitsimegi minna selle M2-ga ehk langevarjudega. Ta ei räägi muidugi spetsiifiliselt langevarjudest, ta räägib sellest lihtsalt, et kui see droon kukub alla kellelegi vastu pead, et siis kuidas me seda laksu saame pehmendada. Nii et selle meetme puhul võivad olla ka muud lahendused olemas, et võib-olla on droon tehtud sellisest pehmest materjalist ise. Et kuidas me saame neid maariski klassi alla, et kuidas nendeni jõuda, on küsimus. Ja nüüd me tuleme ringiga tagasi esitluse pealkirja juurde, mis oli siis mehitamata õhusõidukite erikategooria sertifitseerimisest ja riskianalüüsist. Et riskianalüüsist me väikse sissejuhatuse nüüd tegime sinna sorasse. Et räägime mõne sõnaga sertifitseerimisest ka veel. Et mida see õhusõidukite kontekstis tähendab? Et üldiselt sertifitseerida saab erinevaid asju. Et millal seda harilikult mõista võib, on, et kas käitajaid sertifitseeritakse või siis sertifitseeritakse õhusõidukeid ja seadmeid.
et kui te seda nii-öelda ilusat graafikut mäletate, et siis nii-öelda tüübi sertifitseerimine oli vajalik ainult siin kõrgemate riskide juures õhusõidukite nende droonide puhul. Aga kui sertifitseerida on vaja, siis selline dokument nagu part 21 tuleneb siis sellise numbriga Euroopa Liidu regulatsioonist, esitab sellele esialgsele sertifitseerimisele nõuded. Siis seda part 21 toetavad sellised dokumentatsioonid nagu sertifitseerimise spetsifikatsioonid. Et sisuliselt on tegu selliste pehmete reeglitega, ei ole kohustuslikud täitmiseks, aga aitavad sertifitseerimise protsessis kaasa. Ja neid CS-e või certification specification'eid nii-öelda koostatakse põhinevalt õhusõidukite iseloomule, et kerged helikopterid, suured helikopterid, väiksed lennukid, suured lennukid, purilennukid, õhupallid ja nii edasi. Droonidele veel ei ole välja antud selliseid. Ja siis on eritingimused, special conditions. Sellised dokumendid, mis seavad kas mingeid lisatingimusi või annavad erisusi siis disaini nõuetele, siis kui sertifitseerimise spetsifikatsioonid ei käsitle selliseid õhusõidukeid. Ühesõnaga eriliste masinate jaoks. Ja hetkel droonid ongi sellised erilised masinad, vähemalt vanalennunduse mõistes. Et EASA on ette näinud siis, et mingi hetk tuleb droonidele ka sertifitseerimise spetsifikatsioonid. Praegu neid ei ole. Siis on nad välja andnud sellise special conditioni. Special condition light UAS ja nüüd on olemas nii siis keskmisele kui kõrgele riskile. Ma panin siia lingi ka juurde, kus need üles leiab. Aga miks ma sellest räägin ja kuhu ma selle kõigega jõuan, on see, et see special condition light UAS seab erinevaid disainialaseid nõudeid droonidele ja kaasa arvatud sellistele meetmetele, millega maariske saab vähendada, nagu langevarjud. Aga need nõuded on väga ümmarguselt sõnastatud ja sellepärast antakse välja siis means of compliance'id, mis käsitlevad täpsemalt neid disainialaseid nõudeid. Ja nende langevarjude puhul on siis kaks dokumenti keskmise robustsusega, mis tõendab ära siis selle -1, kui te tahate saada soras, ja kõrge robustsusega, mis tõendab ära selle -2, kui te tahate saada soras. Need on ka lingid, et ma ei tea, kas jagatakse pärast esitust, aga et siis te võite lisa uurida sealt. Jah. Et kui selle maariski maandamise M2 sammu võib-olla kokku võtta, siis kui te ise vaatate langevarju endale drooni peale, siis vaadake, et tal oleks means of compliance 2512 vastavusdokumentatsioon olemas. See on põhimõtteliselt kõige olulisem asi, et see dokument on olemas, selle jaoks, et te käitumisluba endale saaksite. Vaadake kindlasti seda ka, sest osade süsteemidega on niimoodi, et kui paned selle langevarju sinna kilose veel peale droonile, siis sul on maksimummass, mis on lubatud droonil, on juba lõhki, et sa ei saa võib-olla enam sinna mingit kaamerat või mis iganes muud seadet peale panna, mis on töö tegemiseks vajalik. Ja kui teil on vaja või kui see tuleb drooni komplekti või selle langevarju komplektis kaasa, siis need lennu lõpetamise süsteemid ka, et nende puhul saate ka uurida, kas on vastavusdokumentatsioon olemas. Ja see means of compliance on siis 2511, samamoodi nagu VECTORSAVE ära ennem tutvustas. Nii. Küsimusi siis nende langevarjuga riskide maandamise kohta praegu ei ole. Nii, maariskid. Drooni me teame, millega me lennata tahame. See, milline maksimaalne mõõde on teada, milline maksimumkiirus on teada. Nüüd on küsimus, et kui tahaks lendama kuskile minna, X kohta, siia samma, siis kuidas seda hinnata, et milline see asustustihedus või inimeste tihedus seal all on?
selle jaoks on erinevaid variante, ma näitan teile võib-olla seda. Kummal pool on? Nii pool. Ma näitan teile seda, mida me praegu täna kasutame Lennuakadeemias. Ja see käib siis erikategooria lendude kohta. Tavatud kategoorias me ei pea mõtlema, et mis asustustihedus meil all on. Aga erikategoorias see on maariski kontekstis oluline. Et praegu ma võtsin siia Tartu linna lahti, kui ta natukene selle uduse pildi selgemaks teeb, et siis see on lihtsalt meil Statistikaametist tellitud andmestik. Nad on teinud ilusaks ruudustikuks ja nii-öelda siis inimesed on pandud asetsema sinna kuskile hoonete tsentroidi, olenevalt sellest, et kus nad viimase rahvaloenduse järgi töötasid. See on siis päevane andmestik. Ja lapsed on pandud siis koolidesse ja lasteaedadesse ja hea küsimus, kuidas vanuritega, et kas osad kodudes, osad töökohas. Ta päris, ütleme, selgeks millegi pärast see pilt ei ole läinud, aga et värvivoodidega siin ära näidatud siis, et milline see rahvastiku tiheduse tase on. Ja siis see number näitab ka, et kui palju on. Aga igavene jama, sest et on ebatäpne, täiesti ebatäpne andmestik. Kui minna mingi liiks hetkel kuhugile lendama, siis kas rahvastiku rahvaloendus on see adekvaatne moodus, kuidas selle jaoks andmeid koguda. Et ilmselt mitte, et inimesed kipuvad ringi liikuma. Lisaks sellele, et nad kuskil tööl on hoones sees, võivad nad õues ka ringi liikuda. Nad võivad vahest käia poes, igal pool mujal. Et siis seda adresseerida, et tegu selle puhul, selle näite puhul on staatilise andmestikuga, kehv andmestik, et ütleme, ennustustäpsus on tal täitsa halb. Oleme me kaasas olnud koos teiste partneritega sellise andmestiku ja sellise metoodika väljatöötamisel, mis oleks tunniajase resolutsiooniga, põhineb mobiilside operaatorite andmestikul, ehk siis mobiilide positsioneerimisel. Ühe operaatori andmestik, aga ta on metoodiliselt laiendatud kogu populatsioonile. Ja ta, kas me saame seda uuendada. Ja ta arvestab selliseid asjaolusid siis, et milline aastaaeg on, milline nädalapäev on, kas on riigipüha või mitte ja isegi seda, et milline temperatuur on õues. Et võib-olla teeme siia mingisuguse demo. Praegu see andmestik on ainult Tartu kohta, aga me töötame selle kallal, et ta saaks terve Eesti jaoks välja töötatud. Valime siit näiteks demo jaoks. Võtame, praegu ei ole suvi, praegu on kevad, reede. Ma joonistan mingi polügooniga siia, kus me näiteks oma lendu tahaksime teha. Suvaline koht, ei mängi rolli siin temas. Kellaaeg. Ups. Mis see temperatuur meil olla võib? Midagi lükest. Nii, ja iga kord see õnnestus, seekord õnnestus. Et ta põhimõtteliselt, see tööriist, mis visuaali teile pakub, on täis prototüüp, et ärge andke andeks kehv pilt, aga mida ta teeb, on samamoodi arvutab siis selle metoodika ja alusandmestiku põhjal välja, et milline konkreetses ruudus tol kellaajal ja nende parameetrite tingimustes see rahvastiku tihedus peaks olema. Ja lisaks sellele ta suudab ka aidata seda maariski veel maandada M1 meetodiga, mida me väga ei puutunud siin, aga ta suudab ka seda ära näidata siis, et milline proportsioon inimestest tõenäoliselt asub katuste all kuskil. Et kui palju on toas, kui palju on autodes, sellised asju. Ja kui see saab Transpordiameti poolt heakskiidu ja
ja see andmestik nii-öelda töödeldud ümber terve Eesti jaoks, siis ilmselt see läheb nii-öelda avalikuks andmestikuks, mida võib-olla siis tarkvarateenuse pakkujad või käitajad ise saavad integreerida oma süsteemidesse. Jah, noh, siit saab näiteks vaadata ka nagu praegu selle tööriista abil, et mis kellaajal siis nagu võib-olla seal madalam rahvastiku tihedus on. Nii. Mul on aega kella 5-ni või? Oskab kõik öelda? 45-ni. 45-ni, siis mul väga palju aega ei ole. Ma käiks selle õhuriski osa suhteliselt kiirelt siin üle. Et õhuriski hindamine samamoodi käib mingisuguse voodiagrammi järgi, kus peab siis hindama jah, ei vastustele vastama vastavalt sellele, et kus kohas me lennata tahame. Et iga lennu puhul ei pea seda tegema. Võib-olla me tahame terve Eesti raames lennata järgmised 5 aastat, et siis tulebki hinnata kõik erinevad kohad ära nagu selle voodiagrammi abil ja ütleme need riski maandavad meetmed siis vastavalt sellele igale asukohale, kus meile mingisugused nõuded rakendusid. Et siin on sellised huvitavad küsimused, et A-tüüpiline õhuruum või mitte tüüpiline, ebatüüpiline õhuruum. See on ka huvitav termin, mis on siin mängu toodud, et see tähistab seda, et kui me oleme õhuruumi eraldanud näiteks selliselt, et mehitatud õhusõidukid sinna sisse tulla ei tohi, siis võib öelda, et on A-tüüpiline. Või siis teine võimalus on see, et kui me lendame nii madalalt kuskil puude või takistuste varjus, et mehitatud õhusõidukid ei käi seal nii madalal lendamas, et siis me võime ka väita seda A-tüüpilist õhuruumi. See küsimus, et kas me tahame lennata kuskil pool kosmoses, kas me lendame kuskil lennuväljade lähedal. Lennuväljade lähedal on siis põhimõtteliselt droonikaartid, olete vaadanud kõik? Kes ei ole vaadanud seda UTM? Teie pole. Aga ülejäänud? Enamik on. Näiteks te ilmselt teate, millest ma räägin. Et need polügoonid, mis on siin selle oliivikarva värviga, kus kehtivad mingisugused piirangud droonide lennutamiseks, neid tuleks käsitleda siin erikategoorias kui siis lennuvälja lähistel lendamist. Siis selline küsimus tuleb seal nagu Ops-in Mode C Veil or DMC. DMC nagu transponderi kohustuslik ala, transponder mandatory zone. Et Eestis meil neid on põhimõtteliselt need suured ringid Tartu, Pärnu, Kuressaare, Kärdla lennuväljad ümber maapinnast alates. Ja siis ka Ämari ja Tallinna lähialal need punktiirjoontega polügoonid, mis siin on. Ja siis on selline termin siin nagu urban area või nagu, ma ei tea, linnaline keskkond, mille kohta natuke aega tagasi veel infot oli väga vähe Euroopa tasandil ka olemas, aga EASA andis oma arvamuse välja ja nad on sisuliselt öelnud seda, et which is very rarely the case in Europe. Et võib teha järelduse, et Eestis ei ole sellist asja nagu urban area olemas. Ja õhuriski maandamine on küllaltki segane teema. Ütleme nii, et on problemaatikat täis ka Lennuakadeemia oma arendusprojektides, kus me osaleme nagu tegeleme aktiivselt nende probleemide lahendamisega. Põhiliselt need probleemid tulenevad sellest, et me peame vältima kokkupõrkeid mehitatud õhusõidukitega ja mehitatud õhusõidukid ei ole mitte alati nähtavad. Nii. Nii, aga aitab nendest detailidest, neid on palju suures veel praegu. Et võib-olla võtaks siis sellega kokku, et kui te loete seda sora ise, siis kõike peab tõestama käitaja. Seal on nii kirjas. Tahetud on seda, et kui Transpordiamet mingit menetlemist teeb käitamisloa jaoks, et siis tal on üks kontaktpunkt, kes peab talle kogu dokumentatsiooni andma. Aga sellest võib olla natukene raske aru saada, kaasa arvatud tootjatel, kes tegelikult peaks tootma suure osa sellest.
tõendusdokumentatsioonist. Et siis uues soras on toodud siis nõuete tabelil nii-öelda sellised vastutuste tulbad välja, kus on oma koht olemas ka disaineril, ehk siis sellel süsteemi toetajal või süsteemi disaineril. Nii, ja nüüd mul ongi 3 minutit teha reklaami ja vastata küsimustele. Ma räägin Lennuakadeemiast ka natukene. Meie 2 suurt võib-olla missiooni selles seoses droonidega on koolitada lennundusspetsialistide järelkasvu peale selle jaoks, et ka droonisektoris oleks olemas hea kompetentsiga inimeste tehas. Ja aidata mehitamata sektoril areneda. Et see on meie fookusvaldkond, oleme väga tugevalt panustanud viimastel aastatel sellesse ja panustame ka edaspidi. Soovitan tutvuge meie täiendkoolitustega. Tõin lingi siin välja ka, et julgen väita, et parima väärtusega asja saate meie juurest Eestis kindlasti, võib-olla ka terves Euroopas selle raha eest. Et oleme püüdnud teha väga kvaliteetseid koolitusi ja hoida hinnad väga mõistlikud. Meil on käitajatele pakkuda sissevahetus erikategooriasse, mis on selline ühepäevane turbo. Räägime sarnastest teemadest, aga ühe päevaga struktureeritud selle sora protsessi läbi. 3-päevane, kus me anname praktikaharjutusi ka igal ühel oma stsenaariumiga. Ilmselt, kui te droone tahate kasutada, teil on teada, mida te teha tahate. Et siis, kui te selle ideega tulete näiteks meie 3-päevasele, et siis te saate selle kursuse lõpuks ka endal suurem osa dokumendi pakist valmis selle jaoks, et saate seda käitlemisluba. Siis pilootidele me pakume erikategooria teooriakoolitust. Uue kursusega hiljuti tulime välja, mis siis õpetab meeskonna koostööd praktiliste harjutustega ka. Et kui on sellised lennud, kus teil on rohkem kui 1 inimene meeskonnas, et siis soovitan seda kursust. Ja huvilistele oleme teinud ka sellise videoloengu mookina. Tasuta kursus kõigile kättesaadav online'is. Vaadake lisalingilt. Nii, teenuseid pakume, nii käitamise konsultatsiooni teeme, kes käivad koolituskursustel ja midagi jääb veel lünkasid täitmata, et siis saame aidata käitumisloa kätte saada. Hiljuti aitasime oma esimesel kuidas öelda, ta ei olnud meie esimene klient, aga ütleme nii, et on esimene firma Eestis, kes sai loa endale droonidega lennata piivilossi linnade kohal. Oli siis meie abiga tehtud. Siis teeme eriolukorra protseduuride harjutusi nii maastikul kui klassiruumis. Oleme juba pakkunud ka seda teenust. See nõue võib tuleneda ka sorast. Et saate ise teha neid, aga kui tahate meie abi, siis me pakume. Ja tootjatele ja disaineritele pakume samuti konsultatsiooniteenust. Kutsuksin üles veel, kes tegelevad droonidega, tundke huvi ka valdkonna arendamise vastu, lobitöö vastu. Tulge lennundusklastrisse. Lennundusklastriks me oleme aktiivsed Euroopa üleses drooniklastrite liidus ja oleme kogu aeg kursis kõige viimase värske infoga, mis tuleb Euroopa Lennundusohutusametist ja teeme nende suunal ka lobitööd selle jaoks, et natukene see regulatsioonide koorem oleks talutavam ja et firmadel oleks lihtsam asju ajada. Nii, ja Eesti-siselt samamoodi. Noortele teeme, riigikaitsesse panustame oma koolitustega. Ja tulevikuks oleme mõelnud veel välja arendada kaasarendus siis testimiskeskkond, kus oleks ilma selle erikategooria bürokraatiata võimalik osasid asju teha kontrollitud keskkonnas. Küsimusi? Sa oled siia lauda tulemas, küsimusi palju. Nii, aitäh, Ott. Me natukene setime järgmiseks etteasteks.
Nii, ja lähme siis viimase teemaga edasi. See on siis Droonimaailma ja Taateli koostööprojekt, mis on arendusbaasis. Tegemist on lennu planeerimise tarkvaraga. See on minu üks pikaajaline unistus olnud, et kus ma tahaksin, et kaardil oleksid erinevad reljeefid, kõrgusandmed, päikeseasendid ja lennuilm, mis on kõik sellega seotud, kõik magnettormid ja nii edasi. Aga sellest platvormist saab päris suur asi. See hakkab hõlmama siis ka päris palju muid teenuseid. Et tulevikus siis on loodetavasti selline ühine platvorm, kus kõik on liitunud. Kui on kellelgi mingisuguses Eesti otsas vaja mingit tööd näiteks planeerida, et kellelgi on mingi objekt, siis ta viskab selle töö üles sinna samasse keskkonda. Ja siis need, kes on sellega liitunud, saavad teha pakkumisi siis. Näiteks annate aega 2-3 päeva, et kes seal piirkonnas näiteks parasjagu drooniga on, et kellel on kinnisvara või kellelgi on vaja mingi aeromõõdistustöö või mida iganes, siis kõik käib nagu lihtsalt, et ei pea saatma 50 meili välja ja võtma pakkumisi, et selles mõttes on see nagu palju lihtsam. Aga ma tegelikult räägin nii palju, et ma saan Evelinil siis Taateli poole pealt siis edasi rääkida, et siis näidata ka, kuhu maani me oleme jõudnud. Tere pärastlõunat! Mina Evelin Kasenem Taatelist ja Henri tegi jah, selles mõttes nagu särava sissejuhatused, aga tõmbaks natuke seda ootuseid maha, et jah, meil on tegemist küll maailma esmaesitlusega, aga siiski me tutvustame, nii nagu rääkis Ott, kontseptsiooni. Ja mul oleks teile ka üks hästi suur palve. Teeme samal ajal ka turu-uuringuteks, et palun avage see tagasiside küsitlus, seal on 5 küsimust, ehk et siis peale esitlust või kui te näete, mida see rakendus endast kujutab, ma oleks hästi tänulik, kui te jätaksite oma tagasiside. Et see aitab meil seda toodet siis ühte või teise suunda paremaks teha ja üleüldse arendada. Aga ma siis teen väikse demo sellest kohast, mida see rakendus siis teeb. Niimoodi, et ma ise saan siit hästi demoga ja teie samal ajal näete. Nii, nüüd võiks olla. Okei, ühesõnaga selline hetkel võimaldab sisselogimist ka Google'i kasutajaga, aga ma sisesenen külalisena. Hetkel on siin üks Tallinna aadress, ehk et põhimõtteliselt koosneb see rakendus siis täna 3 paneelist ja kaardist. Siia juurde on veel planeeritud erinevaid muid aluskaarte. Ehk et Eestis on meil Maa-ameti kaardid hästi korralikud, seda hetkel siin all ei ole, aga on siis OpenStreetMap, ehk et võimaldab siis OpenStreetMapi saab kasutada ülemaailmselt. Ehk siis, ja siin on siis võimalik sisestada aadressid, kus sa soovid näiteks drooni lennutada, no ma ei tea, lähme Raekoja platsi, näiteks esialgu.
ja siis saad sinna, siis on siin hetkel on see lennuala raadius, by default on see 200 meetrit ja kõrgus on 30 meetrit. Seda kõike saab muuta, eks, üles, allapoole, panna suuremaks, laiemaks, kõrgust samamoodi muuta edasi-tagasi. Tulevikus saab joonistada ka teekonda, näiteks kui on vaja konkreetses teekonnas midagi teha või ka siis võtta suuremat ala. Aga täna hetkel proto mõttes on siis ainult raadius. Siis mida siia juurde saab panna, juba käis ka tegelikult eelmisest ettekandest läbi, on piirangud ehk need samad notamid. Kuna Tallinnat katab üleüldse nagu terve piirang, siis ma zoomin natuke välja ja kui sellel piirangul klikkida, siis tuleb välja, et selles konkreetses kastis siin on 3 piirangut siis, kus saab siis nii-öelda tutvuda, mis need piirangud on. Need tulevad sealt samast lennuliiklusteeninduse AS-i andmeallikatest. Ja siis saad siin vaadata, et millised piirangud jäävad siis sinu sellesse lennualasse, ükskõik kui suur või väike siis on. Siis rääkis Henri päikese liikumisest. Ehk on võimalik vaadata siis, kuidas päike liigub sinu soovitud asukohast, kust päike tõuseb, kuhu ta loojub ja kust ta praegu paistab. Ja originaalis saab loomulikult ka seda nii-öelda asukohapunkti liigutada, et sa saaksid vaadata, et kui sa tahad päikse tõusu ajal midagi teha, et mis kell sa siis kus kohal pead olema. Aga ausalt, kuna tegu on protoga, siis see on natukene veel vajab edasi arendust, et praegu neid haarasid liigutada ei saa. Mis veel? Lisaks sellele saab siis panna siia kaardi peale kõrged objektid. Mis see siis tähendab? Ta paneb kaardile sinu seatud kõrguspiirangust siis need objektid, mis on kõrgemad kui 30 meetrit ja need, mis jäävad 2 meetrit allapoole, ehk nii-öelda see safe zone. Ja siin on näha, et siin selles Raekoja platsis on meil siis, Raekoda ise on 32, aga rohkem siin on ja siis on see Vene katedraal, kus on suuremad. Aga kui me võtame seda kõrguse näidikut madalamaks, me paneme näiteks 20 peale selle, siis kuvab ta palju rohkem asju. Ja praegu me oleme see sisse pannud, et alla 10 meetrit lennata ei tohiks, siis see muutub täitsa punaseks, eks. Kuna palju piiranguid on. Kui ma piirangute kihi kinni panen, siit ei saa juba enam suurt midagi aru, et nii madalal lennata. Kui me paneme näiteks, tuleme selle sama asjaga siia näiteks, siin on võimalik näha, kui ma selle panen kinni, siin on puud ümberringi, mis on ilmselt kõrgemad kui 20 meetrit oli meil siin 10 meetrit. Lähme natuke üles poole. Siis läheb pilt natuke ilusamaks. Saab liigutada kaardil ka, et kui päris täpselt aadressit ei tea, siis seda, ma panen korra selle päikse liikumise siit eest kinni, saab liigutada seda raadiuse punkti ka, et ma ei tea, tahad kuskile parklasse minna, täpselt, aga ei tea, mis selle parkla aadress on. Näiteks siit üks võib-olla näide veel. Siin ei ole sees seda Eesti teenust, millega kõik ilmselt on harjunud, see leiab üles need aadressid ADS-süsteemist. Et seda hetkel ei ole. Nii näiteks lauluväljak. Ta paneb siis lauluväljakule, aga ma ei taha mitte lauluväljakul olla selle, vaid tahaks minna sinna laulukaare alla. Ma saan siit seda liigutada. Kus see laulukaar siin on? Liiga palju punast peal praegu.
laulukaar on siin on näha, et see laulukaare ülemine ots on kõrge, eks, kuni 32 meetrit. Ja siin on mingi monument. Üks asi, mis me tahame siia, nagu te praegu näete, on see kõik nagu tasapinnas. Üks asi, mis me andmekihtidena tahame kindlasti juurde panna, on kõrgusjooned. Sellepärast, nagu te teate, lauluväljakul Ernesaksa kuju asub mäe otsas. Eks, antud juhul see siit hetkel välja ei tule. Et kui sa hakkaksid sealt laulukaare põhjast tahaksid drooniga lennutada, siis sa sõidaksid vastu mäge. Sest hetkel kaardi peal on ta nagu siuke lamemaa. Ehk jah, ütleme, kõrgusjooned tuleksid eraldi andmekihina. Siis, mis me kohe selle eelmise ettekande ajal, siis järgmine andmekiht võiks olla selle sama nende soranõuete väljaarvutamine. Ehk kasutaja profiilile, antud hetkel on see keegi torist droon, saaks kirja sinu seadme andmed, sinu seadme kaal, siit võtad kõrguse ja raadiuse ja saaksid välja arvutada need vajalikud parameetrid, millest eelmises ettekandes juttu oli. Ehk et nii-öelda kõrgus, mass, langemise kiirus ja siis raadiusega see asustusala ja sinna panna juurde see asustustiheduse number ja sul oleks see number nii-öelda automaatselt käes. Mis veel? Siis on mõte, see on ütleme sellest siia alla on siis hetkel välja toodud siia vasakule alla on välja toodud ka ilma erinevad tingimused ja magnettormi nii-öelda suurus, eks, mida kõrgem on number, seda ohtlikum see ilmselt seadmel on. Ehk siis see annab teile infot, et kui suurt magnettormi te hetkel kogete selles konkreetses asukohas. Ja see peaks olema globaalne näitaja. Mis veel? Tulevikus on plaanis võimaldada nende, et kui te teete siin selle planeeringu ära, siis seda salvestada. Neid salvestusi taas kasutada ja need siis salvestatakse siia nii-öelda lennutääbi alla, siin hetkel ei ole mitte midagi, aga nüüd ma räägin natuke sellest, kuhu meie mõtted on liikunud. Lisaks sellele, et siia paremale panna juurde erinevaid andmekihte, me oleme rääkinud ortofotode lisamisest, ehk et sa saaksid minna vaatama seda asukohta mitte kaardilt, aga saaksid minna vaatama mingis teises vaates. Maa-ameti nendest aluskaardidest ma juba rääkisin. Aga see on hästi Eesti-spetsiifiline, et kui me mõtleme nagu globaalselt, et seda saaks kasutada, ma ei tea, Lätis, Leedus, Soomes ja näiteks kogu selles, ma ei tea, Läänemere ümbruses, siis me nende Eesti kaartidega pole meil suurt nagu midagi teha. Seega pärast ei ole ka siia üksjagu palju nagu Eesti-spetsiifikat sisse kirjutatud. Lisaks sellele loomulikult peaks olema nagu ingliskeelne, eks. Aga alustame ikkagi siit, kus me ennast kõige paremini tunneme. Siis kõrgusandmetest ma rääkisin, ortofotod, erinevad aluskaardid. Ja ütleme, millest Henri natuke rääkis, on kaks võib-olla kategooriat, kus võib-olla vahetada mingit informatsiooni ja siis see nii-öelda droonimarket või olukord, kus droonilennutajad on teenusepakkujad ja need, kellel on droonilennutusteenust vaja, olgu see siis mingi sündmuse filmimisel või ma ei tea, mingi maa-ala hindamisel või mis iganes põhjusel seda drooniteenust, kas siis pildistamist või videot on vaja, saaks need osapooled siis nii-öelda kokku tuua, et osadel on võimekus teha, teistel on vajadus seda teenust tarbida, et nii-öelda selline turuplats luua siia, mis siis markeerib ära asukoha põhiselt, kus seda teenust soovitakse ja siis lähiümbrusest või ka minu poolest kaugemalt saavad teha pakkumisi selle asja teostamiseks. Ehk need on need mõtted, asjad ja nagu ma ütlesin, tegu on kontseptsiooniga ja minu palve oli, et teie kui professionaalsed droonilennutajad, et kas sellisest tööriistast, mis toob kokku erinevad andmekihid, mida te ilmselt täna moel või teisel käite vaatamas, et kui see oleks ühes tööriistas koos, et kas ja millist väärtust see teile looks. Kui keegi tahab, ma võin testida mingit tema pakutud aadressi.
tahab vaadata, mis seal on seal mõni puu, mis siia välja joonistub või mast või mägi. Võime testida laivis. Proovige palun Kollassaare. Kollast? Kollassaare. Kollassaare. Jah, see. Nonii. Vaatame, kas siin mingid piirangud on. Ei ole praegu. Vist ei tohiks olla, jah. Noh, Eestis on see üldine piirang, mis katab. Aga siin on näha, jah, mingisugused kõrgemad tipud. Võin siit muidugi ka natukene alla võtta seda lennukõrgust. Kus kohas see kõrgus info päringut teeb? Maa-ameti kaartide pealt. Kui globaalne on, siis on ikkagi vaja igast riigist saada maa-ameti kaartide. No jah, põhimõtteliselt erinevaid andmeallikaid on vaja erinevate asukohtade kohta. Ja see sõltub sellest, mis seal parasjagu kätte saadav on. Kas kui tihti see maa-amet uuendus neid kaarte? Nad vist ei lenda iga aastane üle selle hilaline? Minu meelest, Aimo, kas on sul info maa-ameti ülelendude kohta, kui tihedalt nad kõrgusandmeid uuendavad? Suht harva, et nende lennuk on hetkel juba viimane teisegi töökorras ja ennast uue lennuki kooduse hankimise protsess on poole. Et muidu nad tegid ülelendude äkki korra aastas. Jah, just minul on ka siuke info, et nad korra aastas teevad. Samas selle vastu me mõtlesime ka seda, et võiks olla selline nagu näiteks matkaradade puhul on, et kui sa märkad mingisugust kahtlast objekti, mida kaardil ei ole, sa saaksid ise selle siia pinnida. Et inimesed käivad kuskil lendamas on ja satuvad mingisse olukorda ja mõtlevad, et teistel võiks sellest kasu olla ja nad võiksid selle märke saada nii-öelda siia kaardile väga lihtsalt lisada. Et kas on mingi ohtlik, ma ei tea, puukraav, mingi korsten kuskil püsti, midagi siukest, mis häirib teie töö tegemist. Veel küsimusi? Jah. Kas te droonide reaalajas jälgimise funktsionaalsust olete kaalunud ka sinna mingi liidese tegemist sinna selle jaoks või? Selles mõttes me vaatasime tegelikult seda nagu terve elukaare kontekstis registreerimisest kuni siis seireni välja. Et meil see visioon või see nagu on olemas, aga me räägime, me oleme nagu päris alguses selle asjaga, et kogu see tegelikult see loa taotlemine võiks siit nii-öelda algatada, et sa teed oma planeeringu siin ära, sa vajutad nagu, kui sa tahad näiteks kuskil piirangu alas lennata, vajutad siit, et saada taotlus ja ta saadab sulle elementaarse e-maili, kas siis kus siin see parasjagu vastavalt sellele piirangule on. Et see suhtlus on ja pluss näiteks võtta Transpordiametist need, kes juba on registreerinud nende andmed otse nii-öelda siia kasutajateks, kui see kasutaja annab loa, et sa ei pea teist korda midagi registreerima hakkama, vaid sinu juba tehtud registreering nii-öelda kandub üle automaatselt siia. Mõtteid on palju, nüüd ongi küsimus see, mis reaalselt on kasulik. Et meil ei ole mõtet teha nagu nice to have asju, panna sinna palju töötunde sisse ja siis avastada, et see on kuskil nagu lahendatud või see ei olegi oluline, eks. Paljude droonidega, võib-olla väiksematega näiteks, mis ei ole mõeldud erikategooria spetsiifiliselt või vanemate droonidega võib kohati sellist probleemi, kus me võime droneerida mingid polügoonid ära endal lennualaks, aga puudub võimalus neid polügoneid kuidagi pidi sinna pulti saada sisse, et jälgida nagu nii-öelda, kas panna mingid geopiirangud või saada kas või nende hoiatus, kui sa hakkad neid rikkuma. Et võib-olla selles osas nagu... Just, ja me rääkisime nagu suurütruste kontekstis, et kui sul on, ma ei tea, lauluväljakul või see läheb natuke selle asustustihedusega ka kokku, et kui laulupidu on, siis on nagu 1/10 Eestist on nagu kuskil ära liikunud, et seal see asustustihedus on siis nagu väga suur. Ma küll ei tea, mis on laulupidude korraldamise ametlik droonilendamise poliitika, kas sinna lastakse üleüldse kedagi lendama ja kuidas see reguleeritud on, aga just, et jagada ära näiteks mingid tsoonid, et ühed lendavad ühel kõrgusel ja teisel kõrgusel ja sul on võimalik näha nagu informatsiooni. Selle kõige eesmärk on ju teha info kättesaadavaks, et teil oleks võimalik teha paremaid juhtimisotsuseid.
ka näiteks sellest lähtuvalt, et kui kuskil puhub väga tugev tuul ja sul on väga kerge droon, et siis võib-olla ei ole mõtet sellel päeval sinna oma tööd planeerida, vaid vaadata mõni tuulevaiksem või mõni toekam droon, millega lennata. Natukene võib-olla lisan ka, et seal on näiteks selline planeerimismõte ka, et näiteks aega mõõdistavad näiteks või on planeerimus näiteks mingit piirkonda, kas siis sama top 3-ga tegema hakata, vaatama, siis sa saad selle sisuliselt endale seal valmis teha KML-iks, mida siis söövad kõik droonid. KML-fail, mille sa laed üles, sul on olemas siis terve see nii-öelda seireala, mida siis droon hakkab läbi käima. Aga siis ta on seal hulgas, eks ju, arvestanud ära kõrgusandmed, eks ju, mis on turvaline, saad vaadata, mis kellaaegadel, eks ju, ja kõik see, mis on nagu oluline. Just, ja kes tahab vabatahtlikult olla meie, kohe saab küsimuda, kes tahab olla vabatahtlikult meie testgrupp, võib ka kirjutada, ehk et kui me selle tootega edasi lähme, siis kasutajate reaalne tagasiside on meile kulda väärt, et kes on nõus oma aega investeerima aeg-ajalt 10-15 minutit, siis andke mulle või Aimole teada, kaasaks teid hea meelega. Mis takistab ortofoto alla paneku? Et miks teil ei ole seda ortot? Pole jõudnud lihtsalt. Ei midagi ei takista, meil on kiht olemas, ootab lihtsalt arendaja töölaua ressurssi. Mitte miski ei takista. Eestis vähemasti mitte. Ja lootust on millal? Mida? Tule räägi. Istud seal niisama. Tunned ennast mugavalt seal. Ma nii kaua korra räägin Eesti ortofoto tegemisest, et see oli 10 aastat tagasi, kui me käisime ka nende jutul ja siis me üritasime neile selgeks teha, et paljud Eesti, mis ta oli, kes Maa-amet äkki või? Maa-amet, jah. Jah, et me teeme, või pakume teile välja 800 megapiksise kaamera, mis käib lennuka alla, et teeb hästi sügavalt, eks ju, pilte ja edasi. Siis toona nad nagu arvasid, et see jääb kalliks ja siis põhimõtteliselt on nad kulutanud nüüd selle remondile, mis neil täna on, ja siis sellele kehvale lahendusele nii-öelda. Ma arvan mingi 3 korda rohkem selle aja vältel, kui nad oleksid teinud selle investeeringu ja kui ilusad puhtad pilte oleks siis aga jah, et see võtab nagu aega, meil võtab see aega. Aga jah, Aimo räägib sellest, kuidas kaardikompetents on... Jah, et kui paljud inimesed Daatanist kuulnud on, et Daatal on Eestis üks vanimaid IT-arendusettevõtteid tegelikult ja me keskendumegi tarkvaraarenduses põhiliselt geoplatvormide peale. Näiteks seesama Maa-ameti rakendus on meie poolt arendatud ja me nende piltide ja kõikidega siin alati tegutseme. Peaks sellele, äkki juba 8 aastat tagasi me hakkasime siis integreerima satelliidi andmeid ka oma rakendustesse, ehk siis meie jaoks ei ole ka võõras, kui me tahame siia satelliidi näiteks pärites neo või mingit sellist muud pilti alla saada ja see on meie kompetents. Aga kuna meie oleme geoinfosüsteemide arendajad ja ka see know-how, mida sellesse rakendusse panna, võiks tulla teie poolelt ja Henri meie koostööpartner ka kindlasti. Et seepärast me seda tagasisidet küsime ja kutsume teid kõiki testima seda esimest rakendust. Mina otsisin üles juba selle päris huvitav, see ilmselt jõuab 20 inimesele. Kas panete UTM-koordinaadid ka peale? Saab koordinaat teljest ka valida? Jah, UTM-i me võime selle kirja panna endale. Ma küsin võib-olla niimoodi, et UTM... NGRS siis põhimõtteliselt. Okei. Ja see vajadus on? Planeerimisel. Okei. Ilmselt suletud ringi veel, see laiali info ei lähe. Selles suhtes, mida me seal teeme, see ei lähe. Okei. Väga hea tagasisida. Panen nüüd veel kirja seal. Sa võid sinna ka selle kirja panna, selle Anul panid. Ma panen, ma veel ei ole jõudnud, ma ootasin lõpuni ära. Jaa, absoluutselt. Veel küsimusi ettepanekuid on võib-olla kõige kärnud.
ja no ilmselt me suht ruttu keerame selle visitori sisenemise kinni, et oleks ainult me näeksime, kes nagu kasutab, et on ikkagi mingisugune autentimine oluline. Ehk et Google'i kasutajaga saab sisse logida. Täna, nagu te nägite, oli seal 2 valikut, oli siis logi sisse või külaline. Külaline on justkui nagu anonüümne. Aga mida rohkem me järjest seda laiale seltskonnale tutvustame, seda rohkem me tahame olla kindlad, et kes meie kasutajad on. Hendrik tahaks lõpetuseks mõne sõna öelnud. Kui teil küsimus ei ole, siis kõik ettepanekud on teada tulnud alati. Ja üks polegi ega hakake kuskilt otsast pihta ja siis meie ju ka taustal teeme tööd ja kogu aeg areneda. Nii kaua siis, kuni see mingi maksumüüri taha ei lähe, siis tasub võib-olla kasutamist. Ja ikkagi selles mõttes ikkagi saab olema ju tööriist. Kui sa ikkagi täna midagi planeerima hakkad kuskil, siis tihti peale nii tahad ikkagi vaadata, mis see ümbrus on. Mina olen ise reservis jaoksnaiper, ma olen droonindamist üldse nagu oma koolitustel alati rääkinud nii, et alati kui sa lähed oma laste kohta, et siis sa põhimõtteliselt pead hindama tuult, suuremaid, kõrgemaid objekte ja ilmastikku täpselt samamoodi, et droonimuses on see üsna sama. Neid näiteid on küll, kus lähed mingit objekti tegema ja mingi hetk paneb sul sealt eest videopildi eest mingi mast läbi või korsten või mis iganes. Annab sükse nagu teistsuguse kolmemõistmise mõiste. Või siis näiteks päikese asukoht on hästi oluline. Need, kes kinnisvara pildistavad näiteks või tahavad filmida ja jälgustada midagi, et siin on võimalik näiteks asetada oma tööaeg täpselt sinna, kus sellel päeval, sellel kellaajal, tunnil, minutil, sekundil on päike täpselt nagu siis ristuv selle sama tänava. Et minu arust on see nagu ülioluline tööriist. Aga aitäh teile! Ja tagasisidetage, keegi ei ole veel tagasisidet jätnud. Mul on lehekülg lahti. Teil on ainult 5 väikest küsimust, ei tohiks üle 2 minuti võtta aega. Jah. Aga nii, me oleme nüüd jõudnud päevaga sinnamaani, kus ongi muudeks küsimusteks aeg. Või siis kõik on nii ära väsinud, et küsimusi ei ole. Kõigil on juba nädalavahetuse mõtted peas. Kui midagi küsida on, siis saab ELKO esindajatel küsida minu käest. Meil on siin üks insener veel. Ja siis selle sama rakenduse koha pealt ka. Aga muidugi kogu seda sündmust me järgustasime, kõiki neid presentatsioone ja esitlusi, välja arvatud siis õues toimunud asjad. Et neid saate siis Droonimaailma leheküljel järgi vaadata. Ja küsimused, ettepanekud, ostusoovid, siis kõik info droonimaailm.ee või siis Hendri või tugi, kui on tehniline küsimus, et me droone hooldame ka. Ma arvan, et me oleme Eesti kiiremad drooni hooldajad. Nädalaga peaks olema pruuks läinud droon tagasi. Et kui on nagu neid küsimusi, siis igati aitame. Aga ma ei tea, kui ma vaatasin registreerinud nimesid ja kes millisest valdkonnast täna siia tuli, siis hästi tore on näha, et riigikaitse on hästi esindatud igas võtmes ja loodame siis igakülgsele koostööle nagu valdkondade üleselt, et
ühed näevad ühest aspektist teiseni, et see sõltub sellest, kus sa parasjagu istud, nii et võib-olla siis ongi sõnum tänaseks, kui kõik, kes koju lähevad, et teeme valdkonna üleselt koostööd ja siis saame oma riigikaitsega korda. Aga suur tänu tulemast kõigile ja siis kui küsimusi ei ole, siis head koduteed.